Morning, morning. Yes. Good morning. Good morning. Nungai ta ganv lou thuan. Nungai ta ni lam man the, twmei nungai e. Ai moderator sa ni man zan rui na lu Kintui Zinliu, nursing officer, Sir Gangaram Hospital, New Delhi. Zan rui na Gachui Liuphaumei, nursing officer from Apollo Hospital. Kaganv hei tana bammei thei na, ni tuang program khou sw di khou, guangna bam ni ma guang kan ni khou. Reyliangmei khou kapou rou tei ni chun ku e ni mana, zang lana bammei tini kasei gaymei tiwan tang bammei khang tei ni chun ku tuang the. The third Rongmei Nurses Delhi NCR Get Together 2026, Saturday, 25th April 2026, 10 AM to 7 PM. Kaganv hei tuang khat hian na rui na bam the. Kabam rui na Don Bosco Institute of Technology, Sukhdev Vihar, Okhla, New Delhi, India. Theme rui na Compassion in Action, Nurses with Courage. Chief guest, aniu rui chakhwang swmei, Pou Gaychang Pouganmei, Advocate on Record, Supreme Court of India. Guest of Honour, aniu rui chakhwang swmei lu Doctor Chingliu Kamei, Associate Professor in English Department, Atmaram Sanatan Dharma College, DU. Special invitees, rey khou Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyam Lal College, Evening, University of Delhi, kamei hei taw chang khou tana bam de guang tanglou ge. Kanei khou aniu rui chakhwang swmei Miss Janet Riammei, President ZSU 2025 to 2026. Kathumhmei khou Pou Zangdim Gondaimei, Manager, Principal, OSTTRA Portfolio Company of KTR Private Equity, kamei ni guang tanglou the chang khou tana bam ni the. Aniu tuang program hei first session, second session nai na bam e, kumna first session ta adam khou bammei kamei na zan na bam ni the. First session khou mak khou highlights lou ni e, moderator rui na anei dingna bammei rui laalou puni. Opening song rui na lu Helen Kamei, Nursing Officer, Burari Hospital and team rui laalou puni. Opening prayer rui na aniu rui chakhwang swmei Doctor Achingliu Kamei, Associate Professor, English Department, Atmaram Sanatan Dharma College, DU rui laalou puni. Mathang khou lamp lighting followed by pledge. Mathang khou welcome speech lu Neila Mary Alex, President of Rongmei Nurses Delhi NCR, Senior Nursing Officer of Doctor RML Hospital. Mathang khou executive member introduction nai na bam e. Mathang khou fresher self introduction. Kazanc khatni kailung zanc khatni hospital taanna bammei workplace. Mathang khou single or taken ni salou khou last khou. Mathang khou performance report nai na bam e. Reyliangmei khou Lu Gansiliu Panmei, Max Second Hospital rui laalou puni. Kanei swmei khou Lu Achamna Riammei, Safdarjung Hospital rui laalou puni. Kathumhmei khou Lu Chungpi Gangmei, ILBS Hospital rui laalou puni. Padeih swmei khou Lu Siamruai Gangmei, AIIMS Hospital rui laalou puni. Pangu swmei Lu Fatima Dangmei, Artemis Hospital rui laalou puni. Mathangc khou health talk naina bam e, Lu Lupa Riammei rui laalou puni, Senior Nursing Officer of IRCHM Hospital, Delhi. Mathangc khou tinggaymei lu nai ta bam e, special song Lu Asaliu Kamei, Senior Staff, Holy Family Hospital rui kaganv laalou puni. Mathangc khou gift presentation ruina Api Regina and I Umliang rui kaganv laalou puni. Mei tang khou lunch break naina bam e, 2 to 3 PM. Second session ruina 3 PM khou kahouh dat puni the. Reyliangmei khou special melodic song khou ta Lu Kamei Achun Rongmei, Nursing Officer, GB Pant Hospital kaniw rui laalou puni. Speech from guest of honour khou ta aniu sakhwan swmei Doctor Chingniu Kamei, Associate Professor, English Department, Atmaram Sanatan Dharma College, DU. Mathangc khou motivational speech, Lu Thai Bengai Zailiu, Executive Member, Rongmei Nurses Delhi NCR, Nursing in Charge, Radiation and Oncology, Fortis Hospital, Gurugram. Next khou fusion dance khou ta Lu Thuanpilu Gangmei, Staff Nurse, Rejoice Hospital mei laalou puni. Speech from Chief Guest, aniu sakhwan swmei Pau Gaychangpou Gangmei, Advocate on Record, Supreme Court of India, kamei rui kaganv laalou puni. Mathangc khou fashion show, Rongmei Nurses Delhi NCR naina bam the. Mathangc khou ta short speech from special invitees, reymei khou Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyam Lal College, Indian University of Delhi, mei laalou puni. Kaneimei khou Miss Janet Riammei, President ZSU 2025-2026, mei rui laalou puni. Kathumhmei khou aniu sakhwan swmei Pau Zan Lim Guandaimei, Manager, Principal, OSTTRA, Portfolio Company of KKR Private Equity, mei rui laalou dat puni. Mathangc khou vote of thanks naina bam the, khou ta Api Regina Gangmei, General Secretary, Rongmei Nurses Delhi NCR, Nursing Officer, Doctor, RML Hospital, mei rui laalou puni. Khou ta next khou closing song, Lu Kamei Achun Rongmei and team, Nursing Officer, GB Pant Hospital, kamei rui laalou dat puni. Kumna khamdiangmei khou closing prayer naina bam the, khou ta Lu Thailuna Dangmei, Nursing Officer, ILBS Hospital, New Delhi. Hei rui second session khou ta rey nimei tuang the. Tau aniu tuang first session tei kahouh khang opening song ta Lu Helen Kamei and team rui na guang laalou puni tho. Secretary. Suanchuina suanloumei ta thaina thungc ku e, meic guayna ban riulou pu o. Tau mathangc khou ta kei da khou opening prayer naina bam e, aniu rui chakhwang swmei Doctor Achingriu Kamei rui kaganv guangloumei sw kan de. Nagaymei pi bukmei lungna kalum khou, Poubauhmei, hymdaihmei Ravguangc, nang ta thuan e, nang hymdaihmei sw kan diu. Asei tuang tingmik, dinthumhmei, Ruangmei nurses sw kan diu, kumlana asei tuang program kaguayna khou nang tuang, nang Bumaengh rui na lungluai la nganv duaklou padiu khang nang khou program kaguayna tiigutlou e. Kamung lou nimei maansei guayna khou nang tuang Bumaengh rui na taanv swlou o. Kabah naimei tuang taanv, kagut naimei khatni kathuk naimei tuang program sw pat ngam diu khang nang rui na suaihiam tiilou o. Guang bam gay guay, chakhwang champouh swmei, chief guest khatni special invitees kaguay i guang tangclou khang ta nang ta daihna thungc ku e. Kaniw tuang kaganv rey patna guang khang nang khou, nang ta ni daihna thungc ku e, kaniw ta ni thungc ku e. Kaniw khang ni mpeyna suaihiam gayna tiilou o. Aniu tuang community khou, aniu tuang phwam khou, nurses pang mak khwan ni the the, aniu mpeyna guang tangc lakmei panty, dungdangmei panty sw bam ni tuang e, kummei tiki, kummei city daihmei kummei bam khou nganvna, nang rui na nzianlou pi zaeng khou rui na, nurses nunc pang, kaniw tuang lungning gutna, kaniw tuang phwam ta zaekmei nunc nang rui na tiguanglou pi paan khou rui na, aniu tuang panty sumei nuhmei kadai swna naimei kaguay pakmei, talou pi bam khatni ravzak pi bam, kaniw khang guidance tiilouna nai bammei hei, adih kam gay cho nang tuang suaihiam e. Guang nimei kaganv kaguayna khou kaniw rui na lungning daihna tat kanmei ganv khou taanv kumna, guang nimei ganv khatni lungning daihmei, kaniw tuang ganv tiipatmei, kaniw tuang silan tiipatmei, kaniw tuang mahei lou sing azu kaguay tiipatna, nzianmei lev kazauhna kaniw rui na guang nimei kaganv guayna khou, phwamling khang taanna bammei nunc sw kan diu khang nang khou tiigutlou e, kaniw khang ni nang khou rui guangmei suaihiam bun kailou o, khatni nim tiplouna nang tuang suaihiam tei, overflow swmei tuang suaihiam tei kaniw khang khatni kaniw tuang kaikhunc khang, nang rui tiilou o, kaniw tuang baanc ta nang rui na healing baanc tiswlou o, kaniw rui na kahilou pimei kathuicna, kaniw tuang zati na rap makmei kaniw khou ravzak khang guangmei guayna khou ta kaniw baanc khou healing tiilouna, kaniw rui kahiloumei guay ta nang tuang suaihiam khou na nang tuang, nang rui na healing tiiloumei tang phang nunc sw di khang khou lou o. Kaniw nang ta lwm pui paan khou rui na, kaniw tuang taanv bam khou nganvna nang rui na suaihiam tiilou o. Kaniw bam pui thei layna kaniw tuang taanv bam ta, flourish sw di khang, prosper sw di khang, chuzaenghmei naimei bam sw di khang, difficulties azu kaguay ta problem e na ning, challenges to overcome swmei bam sw kan di khang khang lou o. Sei tuang tingmik marin nang khou tigutlou dat kaluai e, nang ta daihna thungc ku e. Nai bam guayna aniu ta thouloumei pu Jisu Khrista na zat thangc thungc kuna hei nai e. Amen. Opening prayer suai chuina suailou khang ta daihna thungc ku the. Mathangc khou tau hei, takai ta khang lamp lighting followed by pledge naina bam the. Lamp lighting khang ta di rui chakhwang swmei Honourable Chief Guest, Gaychangpou Gangmei, Advocate on Record, Supreme Court of India kamei ta palou kho. Kumna aniu tuang President, Api Neihla kamei ta palalou kho, lamp lighting khang tei. Let me bring your love. Laalou khang pi, Resna bai rui guang laalou. Laalou khang de tuang, Oh, hei ai rui na, place hei laalou kan the kumna, ningthau lana ni, baanv right hand rui na kum swna, left hand rui na kumlou ni. I solemnly pledge myself before God and in the presence of this assembly to pass my life in purity and to practice my profession faithfully. I will abstain from whatever is deleterious and mischievous and will not take or knowingly administer any harmful drug. I will do all in my power to maintain and to elevate the standard of my profession and will hold in confidence all personal matters committed to my keeping and all family affairs coming to my knowledge in the practice of my calling. With loyalty will I endeavor to aid the physician in his work and devote myself to the welfare of those committed to my care. Thank you. Tau kaganv guang laaloumei ta, P Regina Rongmei of Nurses Delhi tuang General Secretary the. Tau mathangc khou ta kai dat khou welcome speech naina bam e lu. Neihla Mary Alex of Rongmei Nurses Delhi NCR, Senior Nursing Officer of Doctor RML Hospital rui guang laaloumei sw de kaganv. Gaymei latluan. Guanglou bammei mei kathuic ta abia thangc rui thuanc riu e. Azanc thu Neihla Lakau e, kumna ai RML Hospital khou taanc bam e. Kumna reyliangmei khou damcloumeipu Ringbam Kaipouc aniu Ravguangc ta daina thuanc ku khou, kalam thu asei tingmei gaymei tiilou, kum gaymei tiilouna asei heipui bam khou zay guang tangcloumei kapaan khou rui e. Kumna kaneimei khou Chakhwang Champouc swmei asei aniu tuang chief guest Pou Gaychampou Gangmei, Advocate on Record, Supreme Court of India, Guest of Honour lu Doctor Achingliu Kamei, Associate Professor, English Department, Atmaram Satna, sorry, Sanatan College, DU, Special Invitees lu Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyamlal College, DU, lu Janet Riangmei, President, ZSUD, Pou Zangding Wandaimei, Manager, Principal, OSCTRA, Portfolio Company of KKR, Rubrian swmei guay, Lau Wandai, asei heipui tuang Ruangmei tuang phuam Nurses Get Together khou guanglouna hei di tinmei ganv khou nai ken sw ding e, tin ken tin ding e, kum cho tiki heipui bam khou guanglou tangna ai guang mak ki thei kalun lui pulak e twna, kaniw kaganv reina tu guang tang la bam guay tei peyna daina thuanc ku e. Kumna aniu tuang phuam Nurses, Ruangmei Nurses Delhi NCR tuang phuam tu peyna alau di e. Kum cho tiki hei asei duan ni kathumh di the. Kumna kathumhmei tuang Theme rui thu Compassion in Action, Nurses with Courage twna hei theme ni follow bam the. Kumna old timers guay rui thu mpeyna aniu tuang form lam khou, Rongmei Nurses Delhi NCR lam khou thay thuina thay bam kan the. Kummei sw tiki freshers ni naimei zaeng khou ruina katina aniu briefing ti ai tiilou ta khang tiilou da ni e. Aniu tuang form tuang maru swmei target thu aniu tuang zat ta the. Delhi khou bammei akhatni kailuang khou bammei katina aniu thu baram masei masei zadaimei thei tang chang mak ge. Kumna kalu lung nunc tini katina ryanra mai e. Kumna laina thu nau kei the. Kumna ganv khou tei referral tiiloumei ganv khou, Delhi khou guangmei ganv khou, aniu khang tei aniu nkhalou khang twna the. Aniu tuang main target hei mi tei tukumna nkhalou khou tu tui thei aniu thu syan thu mak ge, financially aniu thu nkhalou ngam mak ge. Kalam thu aniu hei salary khou na depends tuang gay tuang de. Hei aniu khang syan ni kha kha pibiu mak ge. Kum sw tiki aniu lungning daihmei tei aniu tuang pumtan, aniu lungning daihmei hei ti ruina nkhalou khou, tukumna nkhalou khou tu tui thei hospital thu, tukumhmei hospital khou laina theilayna tukumhmei tuang hospital khou zaylou tu ti nuh puni cho twmei tei zauc lana, OPD card laalou, kaniw ta rent khou bam nimei bam nuhmei masei thu rent tei phun duanglou, hei nunc tei heikumhmei za, heikumhmei tuang thiak khou rui kumna chang zaylou tuang the twna hei form hei rent thauloumei tuang the. Kumna kha tuang aniu tuang get together tuang lam khou tini ai ni tina salou du puni di e, atuang speech sangmei puni kum di the. Kumna get together hei gaymei timei thu form sin get together hei gaymei timei thu kaliau sina bam bammei nunc ni nai khwan e, aniu pang khou, kum twmei thu aniu ho nurses twmei thu mpeyna stressful life de ni. Kum twna kaganv tin timei thu a tabui sw nuh pi guay ni kaganv get together khana sa dat sa dat aliau thena bammei ni nai khwan e. Kummei sw tiki thu aliaulou kan ni thu aliauloumei ni nai mak ding cho, kum sw ki latna de, kasana ti de ni. Kumna hei get together khou hei aniu self introduction ni nai puni, maru sw liang a, rui kha rui freshers nunc guay ta rui. Kumna introduce swmei ganv khou tei khat le khat ta aniu thu thay puni ni. Hei aniu tuang target main aim thu ai rui kha khang zauc thay hang na the. Zauc thay ma khat khat ta thay ti mak the, aniu nzian ngam mak ge na, stranger ta kumna nzian ni na. Nang zan bam khwan sini, nang kalun thay ma, kathiak thay mak the thu aniu nzian ta ngam tu ram e, nungai makmei patmei kan khou, ryanramei guangmei kan khou, nang zan thu sam, chu tu chu tu kummei ti how zat zam mak ge na samei ga ni nai puni na. Kummei zaeng khou rui hei get together hei nai pi tuang the, ryanramei rana de, pinmei rana de, nai suna, khangna, nai zaeng lang twna ra bammei rana de. Kum cho tiki, kaza danzian lana sei guanglou tang bam tuang ni the, hei tuang get together khou hei. Kumna hei khang tu rui ni daihna thuanc ku e. Kumna kalam khatna tu rui ai salou da ni de, aniu rui na hei bampi khou dumei na sa ta the, executive members guay rui na propose sw tuang the, kumna implement ni sw bam kan the, hospital khou aniu Ravguangc paan khou rui nurses, Ruangmei tuang nurses hei masei sing phey nei duay the, kumna hospital dei baih baih bam e, kumna rui khamei bam khou ni, specialize mei bam khou ni, Ravguangc rui na kaniw ta place lou twna mpeyna bam gay de, kumna hei hospital sing, hospital akhat rui group akhat khat form sw lana, hei group leader bang khou tei taanc bam kho twna salou tuang the, mi tei tabui zaeng kha rui tu ta aniu tuang hei tuang hospital, particular hospital khou tei kaniw tuang bonding tei ni titanc puni, kumna khat khat lun thay puni, kumna kage naimei kan khou aniu rammei hei kage naina naw guangmei kan khou easily reach nuh e, mi kan easily contact nuh e, kumna coordination ti gaymei puni twna hei group ti form swna swloumei tuang the. Ganvsa form sw chang, sw mak nai, sw makna sw khang chang mak bammei tuang hospital ni nai bam khwan ni thei, nzianlouna group ti form swlou khang pu, kumna aniu thu lakhwan tingzian naumei guang khou ti thu kumna aniu ta contact sw ra bam tuang ning the, kumna mpeyna ni kha guang kan ni the, zing khou thay ma, ganv khou thay ma, aniu thu emergency duty nai twmei zaeng khou rui ngana zi bam sini aniu ta phone sw twna, aniu ta phone attend swna mpeyna khalou bam tini thangc ku ting the. Kumlana hei tuang get together kalam kanei thu aniu tuang performance report kan zauc, hei program nai kai, ta kai kan khou performance report ni kumna zauclou puni, mi ganv khou tini aniu Aniu tuang taanv tei the, adi kam phalou kan bo, akum khou rui gaanvmei khou twmei ti evaluate swna, introspect sw kei datmei ganv ni nai puni. Hei khang tw rui ni the, kumna hei mainly hei tuang point kanei khou rui hei get together nai bam tuang the. Kumna hei asei hei AC room khou dungcna, expectation tu thu biu khou tang mak bam ni thay mak ki se kum chut ki akhang zauc khou thu pian riu ti ding the, lwmmei ganv khou nchu riu dingmei khou dungc towna thangc ku ding the. Kumna kahei thou paan khou rui so ti thei katuang responsibility, meic gaymei rui na responsibility nzanloumei khou tei phungc suina phungclou, cooperate sw suina swlou twmei zaeng khou rui ding the twna hei phungc suina phungclou gaymei tei ni thangc ku the. Ai thu kumna dingna welcome speech the twna, nram la sa bam ki gan ta mak twmei tuang na la sa bam tuang ding e. Kum chut tiki abang khou bammei guay ni ata ncham bammei guay atuang colleagues hei niw guay thu charynmei taanv di na zip dat mak ding hei na ni hei program thui khang twna personally call sw, text sw, syan fund raise sw, na ngari zuan, gokzan zuan na charynna sw kai kan ning the. Hei ta tini pai a thangc ku hei ni, kumna, heikumna meic gaymei tuang cooperation khou rui the, asei na mi, zang ni khatna rei patna kumna aniu meic gayna guangna kariuna hei interaction cha guang khatna sini zang cham patna kumna kakhat ta share sw khou, kakhat ta thuanc ku kariu khou, kakhat lun thay khou, kakhat tuang ryanramei, zangsimei hei ti nang tuang grievance ni kumna share sw khou twna hei tuang get together naimei tuang the. Kumna ta kai dat nimei tuang program guay khou ni, lamei ni nai puni, lusuanmei ni nai puni, fashion show ni nai puni, hei guay tei tei ni thangc ku the. Kumna sei sina thu meic gayna hei kumna enjoy sw cham ra khou kumna guang datmei ganv khou ni sei kumna cooperation sw twna aniu kumna nungaina sei ni mei khat thu kumna nungai kaimei kumna hei khang suang gaymei na ni cooperation ti dat pung de na lwm gay e. Kumna allow nunc guay, ai ni kazauh the kum chum ki, rei khat meic zang nuh mak ge. Shyness is kind of pride ni. Hei tei, Bible says, ai Bible lam sa puni hei, those who feel shy, they have a pride. Pride, God hates the pride, but loves the humble ni. Kum zaeng khou rui nang tu, your opinion is very important. Nang hei tei hu ai message ka hilou kan khou, pi hei tei hu cha cham khou le sa nuh de, atuang opinion tu hei e na sa nuh de, hei tuang correction tiilou nuh de, meic gayna rui all are welcome in this platform to give your opinion and to your contribution. Maybe cash, maybe cash, kind, energy, your time, everything is welcome, and God will bless you for your generosity ni. Kumna, ama sei kan sa rui aniu pang khou gandai nunc guay, gandai na mak sini, thauna gaymaimei guay rui na practice sw ni, kakai kakai thu ni kauna aniu tat suina tatlou kan the. Salou kan the. Ai kaganv tina how ni e sam kiu thu, aniu tuang president, aniu tuang secretary ni guay na hall hei di dai how si hak ta. Aniu tuang president na kamei ta neihla hak the na sa kan the, tiki neihla mak ge twmei ai thay de. Aniu tuang video YouTube khou sw dam ka khou guang mak nga, kakai kai khou dungc zauc mak ge guay tei next time thu, ni khang the twmei tuang ti de. Ni chui nung da la thu. Kumna, pi ta daina chun ku the, taw e, program khou tina kalaimei nai the, taw hei gift presentation kan naina bam e, mi khou hei Pi Teresa kamei rui na guang laalou khou thu, gift ta ham thaulou khang ta, aniu tuang president rui na mei sini guang tha guang lou da khou thu, reymei khou, aniu rui na sakhwan swmei, Pou Gaychangpou Gangmei, Advocate on Record, Supreme Court of India kamei rui na laalou puni, kaneimei khou ta guest of honour, aniu sakhwan swmei lu Doctor Chingliu Kamei, Associate Professor, English Department, Atmaram Sanatan Dharma College, DU kamei rui na laalou dat puni. Special invitees first khou, aniu sakhwan swmei, Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyam Lal College, Evening, University of Delhi. Second khou, aniu sakhwan swmei Miss Janet Riammei, President ZSUD 2025-2026. Kathumhmei khou, aniu sakhwan swmei Pou Zangdin Gondaimei, Manager Principal, OSTTRA, Portfolio Company of KKR Private Equity. Reymei khou aniu sakhwan swmei, Chief Guest Pou Gaychangpou Gangmei, Advocate on Record, Supreme Court of India kamei rui laalou khou thu. Guayna ban kalou khou. Aniu tuang puat hei ram diu, meic kai pat rap the tiki, aniu ta Rongmei Nurses Delhi NCR ta ningtow bam the tiki, namei ta kani ti samdalou tuang the. Kaneimei khou aniu sakhwan swmei, Guest of Honour Lu Doctor Zingliu Kamei, Associate Professor, English Department, Atmaram Sanatan Dharma College, DU, mei rui laalou puni. Special invitees, Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyam Lal College, Evening University of Delhi. Kamei ta guangloumei tha taw e. Kanei khou, ni responsible Miss Janet Riamei, President ZSU 2025-2026, mei rui laalou tuang. Kathumh khou ni responsible swmei Apou Zangdin Guandaimei, Manager, Principal, OSTTRA Portfolio Company of KKR Private Equity, kamei rui laalou tuang. Ngai ta, kaina thum the, ka laalou, la chui laalou khang ta. Aniu tuang special invitees ni responsible swmei Doctor Angela Gangmei, Assistant Professor, Shyam Lal College, Evening University of Delhi, mei ni laalou tuang. Oh, kamei chang khou ta bam za de taw hei. Baihmei ta kai dam sa di khou. Taw hei fresher self introduction naina bam the. Mi khou hei niw tuang full name, address, present workplace, kai tun tuang, kai tuang zan ni salou bo, kumna married or single hei tei ni suan na mention swlou bo tu. Mei one pam lou. Meic guayna ta gaymei lou thuan twna thuanc riu e, azanc ruina KG Lanbumei. Taw hei bam bammei ruina Mehrauli khou swna bam e. Single cho ru mak khe. Cho khou de. Thuanc ku the, kaganv la china lana introduce swloumei khang ta. Mathangc khou Gifty KC rui kaganv guang laloumei sw kan diu. Ruina KC Gifty, ai rui tei Medanta Hospital OT, cardiac OT khou bam bam e. Kumna ai rui Tamenglong aram riak ngam rui. Tei ai Meic gaymei ta gaymei thuan, azanc rui PG Khampilu, ai Loktak project thinzanmei the. Kumna next second khou atan bam e, single di, thuan e. Tau fresher intro ga. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Azanc rui Ringthaumei Kamei, ai hei Siangai Namdaihmei e. Na ai hei fresher di e, final year. Thank you. Thank you e. Ai, ai. Azanc rui Chungmilu Panmei, ai Kumsimei, tau tau Medanta Hospital khou taanv tuang e. Single di. Thank you e, kaganv la che. Good morning, everyone. Azanc rui Christina, ai Khoupummei the, kum e tau tau ai Medanta khou taanv bam e. Thank you. Single. Che na salou khang ta. Single or married hei ta suai mak ga mention swlou bo. Married sw ram kha na nai ta mui the. Azanc rui Abuanna twna ni kaw the, kumna Buanzei-iu twna ni kaw the. Na ai mi tan the. Na taw ai fresher ni ram khe, ai senior di Delhi khou swna thu, 2016 khou rui na guang bam tuang the, kumna Max khou taanc lu e. Na taw thu taanc taanc the, akaipu rui na taanc ta na khe sana ni, kamei. Na kamei Apollo Noida khou kamei surgeon sw bam e. Ma kamei ata drop sw guangna, ai rui gut tu khou sa tiki na ram lat ai thay bam ge sa ni. Kumna aniu kamei pick up sw guang guang na twna guayna ta introduce lou puni. Ana tingkum sanei tang the, kumna kamei class 2 khou taw puni bam the, kumna ai rui Noida khou lung bam e, sector 45 khou. Namei guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku e, thuanc ku e, thuanc ku e. Azanc rui na Mothuiliu KC tw the, KC twna ngai ram kha the. Kumna ai ta ta swna Kishangarh khou bam bam e, khatni Tamenglong ram Riangloumei the. Kumna ta ta swna Fortis Vasant Kunj khou emergency nurse swna bam bam e. Kumna ai ni reyliangmei swna ta Rongmei Freshers Meet khou kazauhlou the, thuanc ku the. Thuanc ku the. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Azanc rui na Kiana Gonmei, atiau ai staff nurse swna Holy Family khou taanc bam e, single di e. Azanc rui na Angela Kamei kaw e, ai rui na Tupul thangmei the, kumna ataw ta rui na Vasant Kunj khou bam e, kumna ataw Kishangarh khou de bammei. Kumna Vasant Kunj, kumna ai rui na taw taanc bam e na Fortis Vasant Kunj khou taanc bam e, medical ICU khou taanc bam the, kumna single di e. Azanc rui na Priya tw e, ai hei Tuaimei le, ma apu rui Tuaimei, apui rui na Rongmei mix de. Ma ai hei FMRI hei Gurgaon khou ta bam de, OT department khou, ai NCC khou bam e, kumna single de. Thank you. Meic guayna ta gaymei kalan, azanc rui Thaililiu Kamei kau the, ai Safdarjung khou rui the, kumna ai hei Sukhmani Hospital khou emergency staff swna bam e, ai single de. Masei ni how bam de. Nei la saramei the sei tu. Ai ni Lulu Kamei, Dimdailou Senjenphung khou rui, akaipu rui na Jharkhandmei, ana kanei nai the. Ai rui na senior most Delhi khou swna kangmei the. Ai Teresa Kamei, ai rui na Lungsinmei, ai rui na senior liangmei the, kumna lat sa thei liang makmei the, kumna ai rui na senior nursing officer, LNJP Hospital khou taanv bam e. Sorry, sorry. Suaimei the, taw e, na kalaimei nai the. Aniu rui chakhwang swmei, special invitees, Miss Janet Riammei, President ZSU 2025-26 mei rui na speech tu guang laalou pui di khang zaenghuaymei tuang the, khang kaganv tiilou the. Check. Ai ni single ni, double ni, triple ni salou to. Okay de. Gaymei lou thuan. Gaymei ni. Okay, so first of all, I genuinely don't have any idea or clue why I'm invited. Like, I can see Sir Gaichang or Ma'am Machinglu, Ma'am Angela, Jangdim, why they're invited, but me, I'm still clueless. See, I'm just a budding young advocate who still Googles how to file a case. Sometimes, sir will know. But maybe the Nurses Association Delhi NCR, you know, lost my Rashi. Hai na, Bin? Just kidding. So, on a very serious note, thank you so much, Delhi NCR Nurses Organization, you know, for giving me this honor. It is indeed an honor. Yeah, so I'm standing here today because of all of you. You all are nothing short of incredible human beings. The work you do for our community, you know, especially in time of crisis, is why people still believe in hope. As the president of ZSUD for the past year, 2025 to 26, I can say this from my own experience. My entire last year depended on you, each one of you, be it 10 a.m., 11 p.m., 1 a.m., 4 a.m., time did not matter for each one of you. I just need to make one simple call. Api, that's it. Anyone, be it Api Naila, Api Regina, Api Indrani, everyone, Api, I need you. We have an emergency. And I just need to tell you the thing where we need the emergency or the matter, and you will be there always for us. You showed up. You never backed down. Like angels, but with stethoscope, a wing, and zero sleep. So hands down, let me tell you this, you are the best organization here in Delhi NCR. A true beacon of hope when our people need you the most. And look at you all. Can we talk about today's room? Absolutely gorgeous you all are. So sometimes, honestly, I used to wonder, had I become a nurse, would I have been more prettier? Maybe. Right. So I'm so proud. Okay, coming back again on a serious note, I'm really, really proud of this community where you grew stronger every single year. Third year of your foundation, hats off. And then may God bless you lastly. May God bless you with good health, endless strength, and even more success. Keep being the reason people believe help and hope is just one call away. Thank you. Mu da di hai. I was supposed to bring out my kala chashma. It was on my bucket list, I swear. I was like, if I had a full time today, I was supposed to dance with Api Regina kala chashma. But sadly, I have to go somewhere else and I have another program. So let's do it next year. Oh, no, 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 no. We will do later. Thuanc ku the, ni rui sa khang swmei, special invitees Miss Janet Riamei for your encouraging and inspiring words. Next khou performance report sinaina bam the, reymei khou Lu Guangchui Liupanmei, Lu Guangchui Liupanmei, Max Saket Hospital kamei rui reymei khou laalou pu tho. Mathang tu khou chamdana bam khang Lu Achammei Riamei Safdarjung Hospital kamei ready swna bam pu o. Ni ta gaymei lou thuan. Kariammei khou mi ta damcloumei kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Special invitees guay ta thuanc riu e. Tuang seniors khatni arummei khatni freshers guay ta ni thuanc riu e. Kumna azanc rui Gangsuiliu Panmei twna kaw e. Ai hei taw taw Max Smart Hospital khou CTBS OT khou scrub nurse na taanc bam e. Kumna ai rui sei salou nimei thu, tat kamei ganv khou thay bam khwan sini, katinna bam khwan sini, talou kummei atuang performance report hei present sw khang twna dingthau tuang e. Kumna, tat kamei ganv khou, January date 22 khou Elisa Kamei katuang tingkum ruina 14 years e kamei hei, uterus didelphys khou ruina condition naina RIMS Hospital khou ruina Imphal, RML Hospital khou transfer swlou the, kumna kakai family ruina phone sw gut the, kumna surgery sw khang bam nimei zaeng ruina rent khatni bam seng nimei zaeng ruina rent khatni arrange swlou khang twna phone sw gut bi ganv khou, thaymei bam khwan sini ai ruina aniu tuang Delhi nurse group khou inform swloumei ganv khou aniu tuang seniors khatni aruhmei kaguayna ruina response swtuina tiilou e, support swtuina tiilou e, kumna mei tei lunggaymei rui kazauhna kakai family ni Delhi khou gut the, kumna gutmei ganv khou kadai swna Api Regina kamei ruina rent thumei khou khatni blanket thay mak khe, kakai tu kai zang kai nimei, napganv chabuang khou na sini kamei ruina help swlou e, kumna karuh khatni Ravguangc tuang suaihiam daihmei tiiloumei sw kandiu samei ta salou ni e, kumna kanei damei khou ruina RML Hospital khou taanna bammei team kaguayna Api Neihla, Api Suaihiam khatni Api Regina khatni meic guayna ta daihna thuanc ku e, kakai admit swmei khou ruina discharge swmei nganvna kakai khou physically, emotionally, spiritually mpeyna khang help swlou e, kumna aniu tuang Rongmei Delhi nurses group hei phuam hei mak bam khwan e, sa di khou kakai hei mpeyna khang kaganv ni khatni syan dui syan lan azuh tingna bam khwan bam bam nuh e. Kumna meic guay tei katuang puat rit guay tei aniu ruina khalou the, kumna meic guayna ruc khou ta taanna bammei khang suang, mi khang suang bu buna taanv ngammei ni sw kandiu twna salou ni e, kumna khamliangmei khou ruina aniu tuang freshers kaguayna ta thaymei bam khwan sini request swlou ni e. Aniu ta lunggaina aniu tuang senior swna responsible khat tigangmei pi ganv khou aniu tuang contribution katinna bam khwan sini taanv thuilou kho twmei ta salou ni e, thuanc ku the. Performance report tei Lu Gangchuiliu Panmei kamei ruina sa chuy salou khang ta daihna thuanc ku the. Akai Rongmei e tu e ki zanc kawmei hei katina kaw guang tang, kaw guang tang chang bam khwan nimei the, kailung bye bye swna kumna lat guan ta baina sa tin zang rui na ni. Guayna mai swlou pui tho twmei tuang the. Kaneimei khou Lu Acham Mariammei Sub Division Hospital kamei ruina kaganv tei guang laalou pu di tho. Gaymei lou khwan mei guayna. Single di e. Kumna Safdarjung Hospital khou NICU khou taw taw swna tan ni. Kumna guang guangmei mei guayna chief guest, guest of honour, special invitees, seniors, khatni colleagues guay ta mei guayna ta chang khwan ni e. Kumna ata Safdarjung nek ruina performance report short swna tiilou khang kaganv tiiloumei zing kan daihna thuanc ku e. Kumna patient hei mpeyna tu aniu kan help sw the, telephone, through telephone, messages, guidance kumna ti the. Hei guay tuang report se tii bammei sa ta, kaganv la seng ngang ni zang ruina patient aniu special swna, personally swna aniu ruina kharmei guayna tuang detail summary swna kum sa rau the. Aniu Safdarjung tuang team hei seven members na de, aniu Safdarjung ta bammei ni two SNO and nursing officers pang ni the. Kumna first patient, patient hei kum direct swna kum sa rau ni the. Wife of Nehemiah Pamei kamei hei private hospital twna refer sw bammei e, kumna ni large ovarian cyst plus large LGA ni large baby for gestational age swna, aniu private ruina ngam ta, Princess Academy Hospital khou refer sw bam na, aniu tuang team ruina assist swna kamei ta admit ti sw rana normal delivery baby boy swna puan thena sa e. And then second khou baby of Mera Chao, Ringzan ruina Dimapur CHSR ruina refer sw tuang e, kumna kamei hei ROP tuang case ni prematurity hei ROP tuang, ROP tuang mpeyna khat tina cases hei gay na ni kumna ROP hei tina complicated swmei the, mi tei ngam tam ki sa ni tuang Safdarjung khou 2024 khou admit sw bat tuang the, kumna admit swna katuang tei case hei tina complicate sw twna AIIMS refer sw ta tuang the. Kumna AIIMS tei kakhang surgery tuang date tiilouna, surgery tuang date gang tang ge khou HB hei mpeyna low sw thena sana, kaniw HB transfusion, blood transfuse swna lana gang na thona sana. Kumna kaniw transfuse sw nimei bam tei private khou the, kaniw kamei ta laa rou, kaniw tina khou aniu tei khou Safdarjung khou bam the, aniu tuang team tei approach sw na twna, emergency khou ngam mak khatni ai pediatrics khou bam ding na, ai pediatrician tuang SR khou request swna kamei ta admit sw dana blood transfusion swna katuang HB hei tina increase ti sw datmei tang AIIMS khou ta dana procedure hei sw ding e kumna. Khat tei ruina Mister X Phaumei kazanc thu, katuang tuang kazanc tiilou kan tho sw the, privacy reason khang ruina kamei kan peyna severe stomach ache, vomiting, fever kumna kanak tiana sa tuang ni hospital khou bam tuang the. Kumna after investigation, hei tei hepatitis tuang, acute hepatitis tiana sana kum swna, invest hei tei management hei katuang symptoms guay ta manage sw the, kumna further management patient ruina Imphal khou tana manage sw ta kan the na sana mei tei JNIMS khou kumna ta kan ni, ta kan the. Kumna Mister Abel Khaumei kumna kan complain of appendicitis ni, acute appendicitis swna bam ni the, ni hospital khou ni guay tuang team ruina admit sw rana, kamei ta 2 days admit sw da bam tuang ni, surgery tuang date ti tuang the, keka hei patient ta admit sw tana kanak bam tiki gay ta, gay ta the, ai surgery sw ni mak khe, kai thu ta zauc the na sana mei ta tuang discharge request, aro DOPR request lana ta khang ni the kumna, kanak ta tiki same symptoms hei sw da the, kam ta tiki kam the kumna, kumna gay the ta readmit sw ra ta tuang the, readmit sw dana surgery tuang date hei ti ni the. Aniu tuang Safdarjung Hospital hei pey pey ra rush sw e, kumna pura centralized hospital, everything free kum sw thu patient rush gay na kum swna, katuang surgery tuang date hei tina extend sw mei ta delay sw kumna kamei hei khwan ngam mak khe ai ta kumna bai thu private hospital ta ta kan de na, private hospital ta surgery sw ta kan de ke, as long as he was with us in our hospital, aniu guayna kum assist sw rana kamei ta kum kha ra kum the kumna. Khatna Mister Meidun Kamei kamei hei weakness pura, ke quadriplegia sw kan the, pura limbs hei ni kalum na ngam mana, tuang tat sw thau, thau sw thau di na ngam mana bam ni the, kumna admit sw rou the, medicine ward khou kumna investigate sw ni kai khou kumna hypokalemia, potassium hei pura low sw bam the, kumna potassium correction hei kum sw ta mei ta hei kamei tat ni tat ta ngam the kumna, kamei tei treatment hei, reason hei ti pei hypokalemia tuang reason hei investigate sw khou sw ni kai khou patient tei peyna rush sw kumna bed hei kakhang single bed ni aniu arrange sw rou ngam mak khe sa patient rush sw rou na medicine ward khou kum sw kumna hei. Tau thu ai kum tat ta ngam tuang the na, lama lana Manipur management, Manipur management sw ta the sana. Patient khat ni gang na tuang e, L Kamei. Khapung khou kumna complain of fever, vomiting, rashes. Kumna kamei hei gay dat si dat, gay dat si dat kanak na bam za the kum swna, query of typhoid, malaria, dengue hei hei gang na admit sw tuang e, kumna investigate sw kan kalak khat si pat mak tuang kumna CRP hei raise sw tuang swna kamei hei toxic sepsis khang ni sana antibiotics tuang course complete swna discharge swna gay dat the, gayna kumna ta kan patient khat tei na Saikholen Haokip, aniu tuang kai Rongmei tuang distant relative kum sw the, mei hei RTA, road traffic accident Churachandpur khou patna kamei hei operation swmei bam hei kamei hei peyna cha mak khe na kumna Delhi khou kum mak khe na aniu tuang hospital khou kum ngam na nurses guay aniu tuang SNO guay ke peyna coordinate sw rou tuang e hei aniu na Saikholen Haokip kumna kum swna kamei tei surgery swna gay dana hei patient tei gay dana head trauma sw tuang na gay dana ta kan e kumna, special case khat present sw rou nimei na Zakai ni 4 years. Hei mei hei na ASD, ACHD heart disease swna katuang o se phowmei heart tuang phowmei hei peyna dai tuang ni size hei ni 22 mm left to right shunt kamei. Kumna katuang hei moderate PAH kan nai na se pulmonary artery hypertension kumna peyna complicated swmei case the kumna Imphal tu RIMS khou surgery sw nuh puni de na thu sa tuang e ke. Kumna khou tei kakaina kan khat surgery swna same case, ASD tuang same case surgery sw kan khou, unfortunately kan ngam mak khe na kumna kathumh lou the. Kumna doubt sw naimei na kumna Delhi thu tat ni convenient reliable swmei the. Sa sini ryanramei sini Delhi khou gut kumna sa Delhi khou gut kumna the kumna. Special thanks to AIIMS, AIIMS tuang staff guay team ta peyna thun ku ni e kata, katuang treatment khou involve sw raumei through physically, telephonically, through prayers kumna AIIMS tuang team rui na kamei tei hei peyna kha rui akai tuang family ta, family di the, na na na. And special shout out to nursing officer Samthailiu Longmei, mei CTBS ICU khou taanv bammei, api Sam, kamei, kaniw ta, kamei ta daina thun ku ni e, brother Akimmei family, Machun family, blood donors, khatni people who arrange to the, for donors. Mei guay na kadi, mei guay na mei ta ni. Hei khun tu na, khat khat na khun na zat, pa pat na khun khun ti na tam the, kaniw ta peyna thun ku na. Ravguangc tuang suaihiam daihmei tiilou puni tho na aniu ni sa bam e. Kumna pi sam ruina, hei, CTBS ICU khou kamei bamna kamei surgeon guay ta kamei direct contact nai khou kamei ruina A to Z, like she took her, literally took her under her wings. Kumna surgery hei success swmei tang kan follow up kan lam guay na kamei ruina zauc sin sw tut, zauc sin tut tut na kamei ruina, zalai tuang case hei. Kamei katuang hei case hei, os daihmei na hamhna katuang mitral valve sam tu hei, os hei seng nang thu thu, lou seng nang thu thu kamei hei complications peyna pat ni se kumna mitral valve repair kan tu tu swna surgery hei peyna, lengthy surgery sw bam ni mati ke Ravguangc na zan pai kan guay na khang nung pai hei ni na dai ai hei ta na kamei na schooling sw bam the. Guaymei ta, nurses, Rongmei Nurses Union guay ta daina khang ni kalou ke khang ni he khe kan Ravguangc na suaihiam ni na si ni. Thank you all. Thuanc ku the, sasuina saloumei khang ta. Ai ruina Judy Liangmei, mi kathan, panty kathan tiilouna, aniu pum lamei tiilou e ki, chanu lungnian nunc sei ta aniu guay ruina kha ganv guang khang na aniu guay Ravguangc na tuang gay zanai kabam ta aniu guay Ravguangc ta kathuicna thuanc kuna bam khou sam dai hei ni, mi khou sa da ni. Kumna ai hei ILBS khou taanv bammei the, aniu guay ILBS hospital khou hei meic bam khou na ni. Aniu guay senior most staff na sister thei rui na, kamei asei tang na bam the, kana duty rui ni adjust rui kumna bam the. Guay na kuaklou khou kumna ki kanai khou ai, duty, kathumh ni khou lum dai. Okay, chu dai guay na, chu di ni, okay. Lum dai, nai e kumna ki Salomi khatni, Amanna ni, ai kum zauc kai pi ganv khou, aniu guay tuang team hei, gang bam kum e, arana kum e, na guay na kuaklou o sam khou, aniu nurse thei bammei thi sw ni, duty hei adjust sw bammei na, ai phau sina 1 month before khou, date 25 le 26 hei chak chamei ai tat le ki, after program next day si enjoy, rest sw ne na ai 25, 26 request lou nu. Asei ai night bam khwan ni na ni. Kum ram khou ai mei ang khat le na zem kadai kum duty adjust na gang ni na kaniw ni duty adjust lou ngam ti mak na kaniw gam tang ngam mak kum the twna meic guayna gan tang na kuaklou tu tho. Na meic guayna tuang ILBS tuang he the na ai, report khat nai kum tilou ni e. Patient peyna azuh gang e, aniu hospital khou akai Rongmei na mei, meic baihmei, anaumei thaymei, Assammei thaymei, meic peyna gang e, Taimei thaymei ni. Aniu guay Rongmei na ta hamhna, aniu guay ILBS staff meic peyna kaganv chimei ganv khou, tau sa o sa na meic guayna thay bam the, pui samei tuang, mother samei tuang, mei tuang role sam hei, meic ta ryanra si de, aniu guay hei helper sina tu ru mak e, na kanei tu nai na kumna service tana bammei charin ram ryanra de, aniu gam free time samei mai, zipmei ganv mai ni, kum sina tit namei khang ganv khou aniu guay rui na kumna phone attend swna, neih khat 30 minutes advance duty ta, 1 hours duty luai dana gam thian mai hei kummei na tuang sacrifice rui na, patient azuh khang adih neihlamei, kaniw khang zaeng gaymei ni, aniu tuang khalou khang adih neihlamei bammei ta how pi ganv khou, aniu peyna lungning hei pianmei phang e ni, na aniu guay mei kummei gaymei taanv hei, aniu thek mana, aniu liau ta makna, aniu lungning hei daina taanv bam khang, aniu continue sw bam ma ai kariak ni e. Kumna patient hei zumei ta tu ai list down swna explain sw bam khang ni kaganv ti rau zeng ai sa lak khe. Kum sina patient kanei kathumhna kaniw guay personally, aniu Rongmei Delhi nurse NCR khou bammei, nang ta thumh pu e na salou ni e twna personally khou sa bammei twna ai kanei kathumhna salou khang the, hei zumei tu ai sa lak khe ni, Ravguangc rui how bam khang de, aniu taanv bammei ta ni na ganv thumhna tu ai salou ni e. Kumna, zang tu tei, photo le video an tei screen khou place lou nu tei tau salou nu the. Hello everyone. Summer Ganmei Khoupum kai hei thei kum 2025 khou ta kaina na sw kathan gangmei kati hei kidney fail sw the twna doctor rui sa, transplant sw mak ta lou the twna salou the. Kum ta thu outside thu ta la khou twna line la the kumna ILBS line la khou the, kaikhun hei mpeyna kha ryanra the kumna ILBS khou gut la khou twna gut the. Gutmei ganv khou pu padeih pung tingkum tang thay ni si hei bam thau the. Ana pu nai pu thumh tang hei operation hei sw the, sw swna swlouna tau hei kaina swmei ni the, katuang donor swmei pa ni, kaneimei gay hak na mak the, kai pa bam na ngam the, check up hei pa khou ta lou the. ILBS khatni staff na ta thuanc ku the twmei salou ni the. Mi hospital hei mpeyna gaymei bam e, ILBS kadai swna kai kha gay liangmei bam khat the. Affordable swmei bam gaymei bam kabam ni the. Na mpeyna khang cool, calm swmei environment, bam gaymei comfort swmei bam khat re twna salou ni. Staff nunc ta sa de re tei mpeyna khang swsuina swlou ni e. Kadan kadungloumei mpeyna khang close swmei, friendly swmei mpeyna laa taw e. Kaikhun ta kumna swloumei tazuang tazuangmei ni tai samep na ni bam e, kairuang na ni kum bam sini, kariu kara bam sini, kadan kadungna sui hana sw e, pian seina seina pianna thuanc kuna bam e twna kaikhunmei zat ruina salou ni e. Kaniw hei friendly swmei, mpeyna khang close swmei, nungaimei tuang thiak khou tii bamlou ni e. Ana hospitality mpeyna khang gaylou e. Suai mak khang kadan kadungna guide swsuilou pu rei ti tu tizangmei ni the. Heina rap makmei check up luan khou doctor nunc visit swmei kummei kaguay hei swsuina swloumei khang ta thuanc ku e twna salou nimei tuang the. Ana campus hei ni the, kalung hospital khou ni than thikmei hygienic sw hakmei tuang hospital akhat re, bam nungaimei, patient nunc bam nungaimei, bam gaymei tuang thiak khou than thikmei ni maintain swsuina swlou e, kumna bam gay e, swsuina swlou e twmei salou ni e. Khatliangmei khou katina salou nimei kairuangmei staff nunc khou ruina mpeyna kai khang khalou e ding the. Na kadai swmei api chumpi khatni api swmei dangmei thaduna kanei tini chakhwang sw e, thuanc ku e, sei nganv neihla na bam e, ningtowna bam e. Kanei bam mak ge tei akai khang suai nimei mpeyna ariu the. Emergency ganv khou, ryanra bammei ganv khou, meicrammei bam, meicrammei khou nganglou nuh makmei ganv khou kanei tuang availability, kanei tuang intervention hei mpeyna kage naina taanlou ding e, thuanc ku e twmei hei mei tuang video clip larauna khou salou nimei tuang the. Hang tei bammei nunc akai Delhi khou taanv taanc bammei hospital khou staff members na bammei nunc kaguay hospital baih baih khou ni the. Nangniw hei akai Ruangmei nac nunc khang mentally healing phungc guangmei nunc the. Nangniw zauhna si howlou pi ganv khou, meicrammei tuang kandih khou nangniw tuang lwn, nangniw lat sana si swloumei ganv khou mpeyna khang nungaimei laa tow e. Kumna bam suina, mi guayna tuang siamrui sw suina swna bam o, nangniw ru khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan ni tho twna salouna luailoumei sw ni the, thuanc ku the. Hello, azanc Gaithanlung Gangmei, ai Khoupum Tadaiziakmei the, Noney District lungc khou bammei. Ai hei kidney patient akhat the. Kumna atuang kidney fail swna theikum 2025 May date 2 khou surgery swlouna kidney transplant swlouna bammei the. Kumna sei thu Ravguangc ruina zianloumei zaeng khou ruina tingkum khat tang ni the, transplant swloumei tang. Apung khou hei si e twmei khat si khou kani mpeyna gahakna bam e, meic guayna tuang ravsuai paan khou ruina. Kumna ai operation swmei hei Delhi ILBS samei hospital khou sw tuang the. Kumna hospital tuang progress sa khou ni hospital khou gaymei karam tina ai salou ni e, ILBS khou tuang experience tina ai salou ni samei thu, ILBS khou hei ni, akai nurse nunc, akai Ruangmei nurse nunc hei mpeyna hospital baihbaih khou ni bam gay khang di, mpeyna gakna ni taanc bam gay khang e tiki, ILBS khou bammei tuang, akai Ruangmei tuang nurse khatni doctor hei zumei guay mpeyna khang atuang seba suina swlou e. Kaniw guay akaina kana ta kumna kadanna talou bi zaeng khou ruina, sei hei ai gayna bammei tuang e. Maansei hei ni mpeyna cham e, doctor guay ni, nurse guay ni. Kumna ai thukna salou nimei thu, akai Ruangmei tuang nurse hospital khou, Delhi tuang hospital khou naina bammei tuang, Ruangmei tuang nurse nunc khou gaymei samei ai kumna salou ni e. Meic zat ti akhat hospital khou naimei hei chaimei ram gay gay e. Kazaeng thu aniu lat ni khou the, lat ni meic ningmei ni kumna salou tang the. Kumna hospital khou bamloumei akai Ruangmei atuang hospital khou taanna bammei tuang nurse nunc guay mpeyna cham chamna, mpeyna kadanna akhang ruina talou e samei kumna salou ni tuang the. Kumna doctor nunc guay ni mpeyna kadanna, taanc chui hakna talouna kumna apum khou taw si e twmei tuang mak mpeyna gahakna bam e, mpeyna ai thuanc ku ta bam e samei duina na salou ni tuang the, thuanc ku the. Hello, meic guayna ta Neihlamei Salem tina thuanc riu e. Azanc ruina Meizin Panmei, Tamenglong khou bammei e, Tamenglong ward number 4 khou bammei e. Ma last year 2025 July 12 khou ai kidney transplant swmei pu ti e. Ma transplant swmei tuang hospital tw ruina ILBS khou e. Ma khou tei niw Ruangmei na nunc nursing staff na bammei kaguay ruina nkhaloumei paan khou rui e. Ma personal swna ai thuanc kulou ni e. Mi kiu thu Sister Thaluna, Sungpi khatni Lwmgay kaniw ruina nkhaloumei paan khou rui atuang transplant hei success sw tuang e. Atuang kidney donors hei akaipui Flora Panmeipui mei ruina donors lou tuang e. Kumna ai hei RML khou nursing staff swna bammei Suaihiam Panmei Saibung ti the. Kumna kaina Suaihiam Panmei ruina ni main role laalou e. Kamei ruina ai atuang process kaguay khatni medical checkup 2020 khou rui thau ruina 25 nganvmei khou kamei rui tut mak nga khaloumei paan khou ruina niw tuang transplant hei success swmei tuang e. Hei na ramh mak nga khou tei bammei kai Ruangmei nunc guay ruina ni, thay howloumei guay ruina ni khaloumei paan khou rui e. Reymei khou thu ai thuanc kulou ni e. Mi kiu thu kaipouc Ravguangc ruina khaloumei paan khou ruina anei tuang transplant hei success sw tuang e. Kumna tau tau swna thu ai hei normal activities kumna tat keyna bam e. Ramh kaguayna khou tabui tuang sa ni, swnuhmei tuang khat sina maeng a kahu nungc tuang poret guayna tei ganlou lana tau thu ai hei normal khou kumna zu zuna bam tuang e twmei salou nimei tuang e. Mei hei akaipui Flora donor swmpui ni ramh khat sin swmei tuang maeng a katuang normal activities kaguay tana bammei ta ni lianlou ni e ci. Mei adaeng khou dungc bammei hei akaipui Flora Panmei the, kalun ni gay e, thauna naimei pui e ci. Hello, meic guayna ta thuanc riu e. Kidney transplant swna donor sw bam sini, ramh khat sini kungmei mak ge, ramh guayna Ravguangc ruina khaloumei paan khou ruina kage naimei azuh ma taanc ruina bam e. Reyliangmei khou thu Ravguangc rui ramh guayna khalou e, kaneimei khou nzianmei kathuic rui huayneyloumei paan khou rui, katiuloumei paan khou rui hei hei success sw tuang e twmei ta kumna salou ni e. Kumna hei ILBS tuang hospital khou tei bammei Doctor Abiu Than katuang team tei ni ai thuanc kulou ni e. Kamei ruina mpeyna kha akai tei nkhalou e, kapaan ruina heikumhmei kaguayna hei saloumei tuang e. Tau tau swna ni ai hei gayna bam e. Puraeng kiu thu kumna regular swna tu bam e. Normal activities ta lana ai bam bam e. Atuang kitchen lau na ni, kitchen garden lau na ni meic guayna khou lialou ni e. Kitchen garden twmei hei taanc suina tana ai transplant luai padrap tu khou rui taloumei tuang. Thow kummei mathangc khou kidney transplant sw nina bammei ramh e thei kidney problem naina bammei kaguayna khou awareness hei tiilou ni e, tabui tabui sw bam e na, Ravguangc khou lwmna huayney pum ganv khou aniu tuang kidney problem azuh khatni baih baihmei azuh hei kachaeng gay gaymei tiilouna nkhavlou puni twmei meic guayna khou salou ni e. Ma khat ruina heina thu tiilou ni hak the, seidaw tuang the, tiki cha mak nga the, meic guayna ta thuanc ku the. Meic guayna khenglouna video guay zauc sw kei tuang dai ku the, meic guayna zauclouna mpeyna neihla hang e, ta ning e, di khou akai ruina tikna syan dui khalou ngam mak ge, kum si aniu guay kum tuang psychological support tiiloumei ni, kaniw guay Manipur ruina educated de, English thay de, Hindi thay de, gut pei kang khou, doctor le ni kachu pei kang khou, kazuangmei tuang English le, kazuangmei tuang Hindi sw confuse ti thina si, tension pui kang the, hospital gam khou, syan dui ni ryanra the, thei puni, hing puni ni, ryanrana gammei ganv khou, doctor rui explain swmei ganv kaniw, gyan ta ngammei ganv nai e, kummei ganv khou aniu ta kum kage nai rap the, kummei ganv khou aniu ruina, tatna dingduang kum the, kum the zam ta kaniw guay, decision lamei ganv khou laa duanglou, kumloumei kaniw guay, mpeyna kaniw guay kacheng khou, kaniw guay how kaniw neihla the, na meic guayna chulouna gyan ta the, patient guay, akai ta kha, akai ta khaloumei, mak hu pui sina, akai Ruangmei nurse the twna how pei kang khou, kaniw guay lungning ganv ka, khat the ni kaniw guay lungning dai the, taw aniu guay hei, thei ni tuang mak khe, twmei lungning pat tina si, hei tei kaniw guay tuang experience neihlamei tei, kaniw gratitude tei, aniu guay share sw kaniw guay personally swna, sa gammei thei la ni kaniw guay tuang na, nai tuang na ta ai, so tuang the, ai, last but not the least, akaina Caroline, atuang niece rui, katuang video ai upload sw tuang the, phone si rui, video sw, phone tei han si rui na, mei ni, nauna anxiety disorder ni, seizure ni twmei confuse sw the, doctor na zeng convulsion di the, twmei hei katumna zauc ka tho na samei ganv khou, Fortis lungc kai di leng mak the. Private kasina naumei rui akaina tuang panty save lou khang di the, twna syan ta nai ni makmei ni Fortis sin sin gut kan the, na expensive sin kai khang leng mak e rap. Leng mak rap kang khou ni syan crore crore nai bam sina akai kan ta ngam ding twna tei la hospital khou emergency hu kumna bam the. Kummei ganv khou mei ru aniu guay hei Ruangmei nurse naimei ta ai ningtowna call sw pi ganv khou sister sw hiam call sw the sw pi ganv khou kamei aniu guay rupriammei ningting, ram ningting samei khou ni thangna gayna ning dana ning ke ningting e. Na ai la taw e na ding khou tei conference call louna kaganv sw man khang khat ta call sw, khat call sw, emergency situation kading khou minute khat kanhei late sw tei patient thei rap ding twna ni. Kummei ganv khou conference call louna kaganv sw man na swlou ai sw mu mu mak khe. Kumna Safdarjung kum kaina, Safdarjung kum guay ni kha chu ni kha lou, na kha na kakai pei ni taw kai tan ta na bam the, na kakai pei ni na video tu siam ngam mak khe, ta lang ni tu mei ke, ta ni busy sw the, kum zem kum mei ni thang kum mei, ndauh o, kai Ruangmei nurse guay khou, mei panty khou kum ta khang mak khe, twna Caroline ni, thungc kummei tuang message ta ni guay, tuang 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 tha khang bam e, na guaymei swna ai salou nimei thu, akai Ruangmei nurse tei mei Ruangmei, press loumei, organize loumei, api Regina, api Neina, ni guay kazanc tei ni ai sa kanam si, senior guay kaina dai ni tu e. Sam akai family khou ai la emergency situation ta ai la taw pi ganv khou, mei kummei tuang progress loumei di dim khou, ni kaniw ning duna, ni ningtingna ning duna kaniw senior mei mei sw bammei hei. Akai Ruangmei taw, medical khou bammei ni aniu rui kha na mak khe, aniu tuang family nang anai khang ni kage nai gammei ni the mei hei kumna. Aniu guay lungning kangkhin mak ru khou, mansei guay kangrau e kummei twna khin lou mak ru khou. Aniu guay ni courageous ni swna lungning tanna, ningning guay ruina khalou o, asei guay mansei gangrau zeng ruina, zauc pi ganv khou discourage bam ta how e, mei hei Ravguangc rui aniu ta, aniu guay lungning chan bam tuang di thi de. Mei taanv hei aniu guay hei kandih tuang ganv khou na, na thalou khang mak the. Aniu taanv bammei guay ta taw report tii bammei thei le rin sa sa ngam tuang mak the. Chief guest khang kaganv sa khang ta kaganv ding tuang mak the. Ni sa bam nang e aniu taanv taanvmei ta ni aniu guay taanv e sam ta proof ta sw bam bam khat kanei nang tiilou bam sin. Kaipouc Ravguangc ru tu zauc bammei thu aniu tei how bam tuang ni the, suaihiam tiilou puni the, aniu tuang pum gay chang gaymei tiilou bammei hei ai sa nimei thu aniu rui masei now sw nuhmei ta kha ga katu khang twna aniu guay pum gay chang gaymei tiilou bam the. Kumna aniu nac nunc, aniu ganv nac nunc khou pum gay chang gay bammei aniu ruina tu khang zip khang thaymei na ni aniu rui taanv bammei ta Ravguangc rui how e kumna, kumna aniu guay tuang Ravguangc ruina aniu guay pum gay chang gay ti bammei aniu guay ruina Ravguangc tuang blessing hei aniu guay ruina sinthayna ki aniu guay tuang Ravguangc tuang kaipat hei louna, lou nu panty guang tan suina tan kho sam tei purian e. Ni service to mankind is service to man samei tei aniu guay lungning kasinu mak rui kho sam tei salouna dungc kai pun the. Fatima Dangmei, Artemis Hospital rui ready swlou kan pu. Meic guayna ta good afternoon. Na se area liang khou ti kata tilou khang ta, bammei chief guest ni guest of honour baihmei, senior nunc khatni colleagues nunc, junior nunc guay na ni guang tang bam khang ta kumna ru zan tu lamei ni thum kumei nam tuang e. Na ai thau tingna bam hei AIIMS represent sw khang na tu tingthau tuang the, AIIMS ram dai tu. Na ni tu report tu dui na ti bam the. Kumna meic guayna khatni kha bammei rana the, department gay the, kumna aniu maansei bammei tu raw the, AIIMS khou khang. Kasing swna thu maansei ganv ruh khat pu thu bam e tiki department cham mei thei building cham sai the aniu hei katinna di he twmei tei kumna sa lou ni tuang the. OPD card kasiamhmei sini thu khakmei tuang ni AIIMS khou ni, niw tuang ID card tina card kasiamh nuh mak tuang na direct faculty mei thei treating doctor direct direct tana sw timei thu gang nang tini kanu ni tini mak tuang hei kummei tuang thumei ni AIIMS tuang staff nunc ni se ariu the. Kum si aniu nuhmei kam thu aniu rui talou nuhmei kabam kaguayna khou thu aniu ni dingna tamei twmei tu kaguayna khou sa ni tuang the. Kumna patient tuang identity tu thu ai khat khe. Kumna 16 years male ataw taw takaina bammei ram khou ta kumna khou tina sa rou khang the. 16 years male kamei hei CKD 5 na kai thu ruina treatment sw nganvna transplant mei thei pa mak khe twna kakai hei phone sw gut the. Kakai hei ni nang khat khat khou rui phone number mana AIIMS khou tang bammei tang bammei na kumna khat khou ta khat khou ta na phu guang tu phone sw gut na ni thay na tu. Kumna phone sw tiki kakai hei Delhi khou kanina February date 8 tuang ticket la khang kakhat bam tuang the, gut thu tu tarap tu si kakai hei phone sw ga rap nei hei ni. Ai ticket tu lana hei ta khat nang khwan di khou ai doctor rui kachu rei ni phangmei phangmei ai ni 100% guarantee ti ngam ti thu ta khat nang khwan de ai doctor rui kachu ni hei. Na khatna kum bammei ta khou Ravguangc rui ni zianlou ni kakai ni sangay twna the tarap puni hei twna faculty head of department nephro tuang doctor tei sa rui lamna kamei rounds luaina parap tu. Ai ni kamei ta ding tha rap tu. Kamei ni sir hei kumna 16 years male kumna CKD 5 transplant khang kumna khana gang nina sang khana OPD card khana sir khamo sa. I don't give sign in the corridor for anyone. Okay, sir, where should I come? Sa tiki kamei rui, go to my office, ta de ni. And I go to my office and meet my PA. Kan sa rap na, khou tuang office ta phuna ta the, ta tiki PA rui na doctor khang sa. Khou tuang creatinine azu sa sa nai rui 12 the tu twna. No tu na hei tu, sorry, emergency ta rou tu pun de ta. Na, nu de, ai sir khou sw na the na, sir nang tu ni kum sa tu lo, sister rui na, na sir rui loumei zam tu de sa tu. Kana kakai dialysis sw bam tha, tina, ai ni sw bam the ta rou tu. Na, sw bam tu ni sw bam de, kai ni 1 week khou, na every 2 days ni, three times a week, dialysis swna bammei the. Kana hei ta saru louna, thu thu lou tu thu lou dina, asong number tiu, asang number tiu tu, next day na dose guang dana, guang rang na the nang tuang si tei sa, nang hei kai ta phone sw rap tuang the, nang kai, Gut nimei ta kum gut tu de, ticket tu kum zauc tow kan the twna hei kai ni gut the, gut nang na. Lau ni kalau kumna kalun ta how ni ta zian mi ni lungning pat tu. Kumna, zauc de ka, kuni zauc na test tabui tabui da kan naimei kum hylou. Kumna ganv khou fundus, mik tuang ophthalmology tuang department khou refer sw da the. Kumna refer swmei tei, tingmik lau tiki khamei nei kakai bam khang cham khe kumna dialysis sw ta kan thena sa the. Au kam ni tei ni khat rei zauc da khou na. Gammei puni kuni dialysis sw ta, mei tu kamei queue ding ni puanmei tei rang a ding na mei ni. Kumna, first round tu kazauc rei the, kazauc na toilet swna puanna bam de ding di kakai khou ryanramei tu. Ai ryanramei the ta ni the ta tau the ta patient kai kani. Ryanra thu ryanramei kan the, kakhatna puanna de sei tingmik tuang da kan the tu mathang gang da khang ni. Kumna tingmik tingmik kumna ta kan the na kumna kai kani delay sw kan de ryanra swna ta khatna puan bo sa ni. Kai kani puan kai nang hu mai ni swna ta nang the ta ding the ni. Na luaimei phau kumna zauc na kai ta kan the. Hei tang ta luai dam tang khou donor de, recipient tuang file kasiamh khang kakai guangmei tei 19 February khou ta date khang nunc the tiki hei khou ta kakai khang khang cham nunc the twna asei dau Thursday ta kamei Thursday khou ta 23 khou ta na. Donor rui recipient tuang file tu kasiamh the tiki khou ta ni kabaihmei clearance la khang tabui tabui, investigation peyna hylou twna. Na AIIMS khou thu kaganv thu kamei kan de, na transplant sini kakai khou khou tu rui kakai ta salou tuang the tiki kakai na AIIMS khou kumna sini de bam thena. Kakai thena tu try sw lou na sw kai bam the tiki taw kakai hei lungning khou tina papan khou gut tuang nai tu. Kumna, hei khou zauc zauc khou zauc na, zaymei nimei tun, zaymei nimei tun sa bam. Zauc rui khou zauc rui ni khou tuang nai ni babai mak na piat na khou de na. Kai ni kumna sa bam de. Kakai khou zo, ai gay bam ta ILPS team ta kumna gay bam tuang de. Taw kani, kumna, za AIIMS khou direct embalming kaimei tu, embalming bam tu death certificate kum kang tu tuang. Death certificate mak khou tu kakai hei, kumna mak kumna embalming khang nuh mak tuang. Na embalming mak khou tiki death certificate mak na death certificate kaseplou ta ta si phone sw gang de ni. As kum tuang, hana AIIMS tuang patient ni ram ma, emergency khou kum guang tu na ma. Brought dead swna kum guangmei aniu thay bammei, brought dead MLC, brought dead non-MLC. Hana kakai kum guangna MLC, doctor rui na MLC kasem da bam tini, na bam mak khou tabui tabui, postmortem kanu swna. Aniu mentally, emotionally torture swmei tuang ni nai tuang. Kata ni aniu lunch time khou kana aniu senior pui le, na tuang bam khou, EGS mai spend taw ni sa ni. Asa lau, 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 sa na ngai. Emergency na chat se, na chin kim nei bani sa na. Tana hei pui, kim sa pui kha kanei journey sw ra, more than 20 years hian na emergency khou tan bammei di na ni. Kummei ganv khou, aniu doctor thayna siammei, dupmei hamh mak khe tu kanu ni confidence mak khou. Aniu staff hei chammei bam se kanu, aniu bam kang khou hei kummei tuang, lau ni makmei ni na, ni na mei sei kasek nunc tu tabui tabui, kandih kaganv, kabam ganv makmei thei ra ni. Na gang doctor khou sa tiki kamei ni nuh da rau na, khou nai mu khou kum gang khou tu tuang, khou nai mu khou kum gang khou kum shift change swmei ganv ni tang de na, hei mu khou ta kum gang khou the sa na. Na kakai khou thu embalming bam time khou ta na ding bam khou the, kata emergency khou kum gang thu che chang nai mei kum gang khou sa na. Na kum gang the, kum gang na doctor rui nuh nang lou na. Siam the, siam ganv khou, kakai makmei thu thuan 6:15 kakai khou rui mak khou the, mak khou na thu tiki. AIIMS khou kum gangmei thu 1:55 exact kakai emergency nunc khou mei ta ni. Nta ta hei tuang gap tei sa rang namei thu tabui kamei discrepancies nai puni, doctor ni na cause of death hi namei kanu hei. Dagapmei tuang peyna nai tuang, hei kum ganv khou. Kakai bui tei ni doctor rui than ta ta tabui kamei atawmei tuang patient hei last year kidney transplant, post kidney transplant swloumei kum ti. Kum ganv khou tabui tabui, within 1 week, within 1 month kamei nammei kamei fever kamei guang takmei khang nai bo ti kai rap kha sw mai tu. Kamei nap tu zui ni twna chamang si katuang de ro thu tha ra kamak bam tuang de sa tu kakhatlou than na ta ni kani. Kasalou ni than, gang than ta, gang than ta, doctor khou, death certificate kasiam ni khou hei. Katuang senior khou than ta, gang khat khou than ta, gang khat khou than ta. Mansei than gay ra na, ai rui khou ta emergency khou ni ta senior khou tei. Ichi, mansei lat than gay, tin ta ni than gay nang the, than ta ni doctor khou tei ni. Kamei ta ni doctor khou tei ni kaw na sir, hei kum kum de ram bam e. Kasi mak e, kakai kumna post transplant swna pui kana families na bammei de, pui thu lou thuan zip thau zai na, na nunc school du khang, tabui tabui sw bam rui na kamei ni di kum morning walk ta bammei pui thau mak ge na, kazi khou kum mak bam tuang de sa. Na pui tei ni, Akaipui tei ni than dat dana, kamei rui na 6:15, 6:15 ta dat tiam, kumna kaganv tei gap tei seng ang dana, ai ni kamei tei thena kazunna. Akai nang taw kage naimei, chena tei the kage naimei. Kumna doctor hei na, kaganv tei kan gap rui rang dana thu kumna, kaganv ta gap khang kasekna bam the, kaganv tei tina sa khat nai thu cho sa kamei ni ni tei. Taw thu mak kamei tina chena kamei tina sa. Tei thu gay the swna, bam thang lana khou ta, kaguayna mak the samei, ani thay thu khang the chat mak thay the sa ti. Kumna khou ta bammei rui police ta kaw o, ra khou sana police ta kaw na bammei rui kaganv gay na man tuang the, khou ngam hei, thay ni thay mak rui ngam ni tuang the sa. Kamei ni khou ta rui ni dana siap dana kakai tuang the ni kumna luai rou tuang the, death certificate ta. Na AIIMS tuang report hei babaihmei, sw gayna nai the, gayna ta kamei ni nai the, mak kamei ni gayna nai the, tiki ai present swna salou nimei thu hei kanei the. Kumna tuang request samei khou taw, bamna bammei freshers nunc the, khatni babaihmei private khou taanc bammei nunc guay tei, nuh mei kam kumna government tuang hospital khou, karamna gulou khang kumna hei mei guay tei ta kumna kariak ni tuang the. Every year kumna AIIMS rui na nurses hei lana bam e, ni vacancy ni kai gayna nai de kumna, AIIMS khou ni vacancy gayna nai e, kumna building ni department ni gayna nai e, anu bam bam rei, anu guay rei ni ta, khwanna welcome sw bam e, twna hei, na kaliak ni tuang the, thank you the. Api Siamruai Gangmei, AIIMS Hospital kamei rui na performance report chuan tilam nang ta thun ku the. Taw katang khou, Gazanimei rui na Lu Fatima Kamei, Fortis Hospital, Western Queens kamei rui na nung laalou dat puni the. Reyliangmei khou, bam bammei chief guest, special invitees, khatni members kaguayna ta, Ravguangc zanc khou thuanc riu e. Azanc rui Fatima Kamei, ai ataw taw Fortis Hospital Western Queens khou taanc bam e. Fortis Hospital Western Queens khou ni patient aniu tuang patient kai ruangmei patient na ramh makmei, baihbaihmei, taimei thaymei, mei guay ni kangmei e, tiki hei mei guay tuang details thu ai record sw bam mak khe na, mei tuang kaganv khou, apu tuang last year tuang treatment ta kei kummei khatni maklou kummei tanduan kahowmei pui na, makmei makmei tuang tanduan tanc keylou kummei ganv howmei khou, kai ruangmei nurse nunc guay khatni baihbaihmei group sw guay rui na khalou, zianlou kummei ta thuanc kummei daw na dinthau pi tuang e. Tat kamei tingkum, 2025 April khou rui kahowna apu hei Fortis Hospital Western Queens khou hospitalize sw rap khwan e. Heikummei ganv khou, lung ryanramei khatni zunsi zangsimei azuh liu khwan e. Watching someone you love go through go through pain and suffering is the most hardest experience in life, not only emotional struggles but also financially as well. During these difficult days, our family was not only left alone, Rongmei nurses Delhi were the backbone of our family. Their love and support gave the strength to move forward. Their dedication, compassion, and support made a huge difference during our very difficult days. Taking this moment, I would also like to sincerely thanks and deeply grateful to all the Rongmei Nurses Delhi, Zeliangrong Student Union Delhi, Zeliangrong Catholic Delhi, Rongmei Forum Delhi, Naga Student Union Delhi, Schooner team, friends and families. You all are our angels who guided, supported, and stood by us when we needed help the most. Also, deeply grateful and sincerely thanks to, even though they are not here, our priests for their times and prayers. Despite all efforts, my father could not make it through on June 9, 2025. He passed away, not even getting a chance to thank you all. So today, on his behalf and my families, I stand here to sincerely thanks and deeply grateful for all your love, support, and kindness that you have shown upon our family. When things felt hopeless, your presence was a shining light that reminded us the goodness in humanity. Our family is forever grateful for your love and kindness in our darkest hour. I wish a long life and continued support to all our people in Delhi who are helping people selflessly. Your work is truly a blessing for many families like ours. This journey taught us that even in the darkest time, love and kindness from others can bring light in our life. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam hei, suaihiam laa tow sw di tho, mi hei salouna bammei sw kan di tho. Thuanc ku the, lu Fatima Kamei, mei rui na performance report tei swna di bam kan ta. Ataw thu performance report lang tei khou rui na luailoumei sw ni the. Performance report ti gay ka. Meic guayna tei gaymei karan. Reymei khou swna ai thuanc ku e, tam tam bammei khou ai chief guest, guest of honour and special invitees and our colleagues and my juniors. Chang na Delhi chang the samei mata khou ta the sero program hei kumna chang bam khwan si ta kam dat bam khwan hei peyna thuanc ku the. Ai azanc thu Lupanliammei kau e, ai Imphal Keishamthong rui e. Ai taanv bammei rui na AIIMS khou ni oncology OT khou specially ai thu OT experience the. Join sw rap ai OT khou bam the, cancer OT khou ni. Kumna ai tam thu 2007 khou bam the. Asei ron bu hei April bu ni, April bu 7 April khou World Health Day na organize sw kani ni, observe sw kani na April ta tuang thu health talk mei maram relate swna katina health talk sa sa na sa na sa na health samei zam ta kai thayna bam di ni, mei pum mei pam gaymei sam tu peyna gaymei the lam sw lam mei samei ni sa nai bam khwan si o, mei pum mei pa sw bammei thai di thu nungaimei samei o mak sa di. Kumna mei pum mei pam gay khang tu kum bu tu samei ai thay ngam bam tin di ni, taw kan ta social awareness peyna nai the. Pachi. Kumna peyna kummei pu chei the kai health hei ni. Samei thu sa nai bam khwan si mei pum nungaimei chu nungai mak khe. Kumna kasa dai mang sa kum suimei thu akai health the na, health is our precious asset. Kumna mei tei akai hei maintain sw ni timei. Next slide. Kumna akai hei tu kumna healthy sw tu sai ta tu zangmei ho akai peyna cheksinna ta the ni. Akus ataw kan thu vegetable tu bam khwan si ke adulteration, har add swmei ra the, fruits tu ke, vegetable tu ke, non veg sa ke tabui chu ta. Akai thu non veg tu gay the ni. Kumna red meat khou thu gay thu avoid sw o sa e. Kumna mei zan akai, akai rui thau tu tu rau tina akai tu zom na tu sai ta nu tu thau tu min na tu zan chi za ta healthy di sai na. Kus ni anu zam suaimei na akai zan kha zan tu gay mai the ni. Kumna, kum ki ngari kummei phui tu lum lamei ke sa tu gay mai the ni. Mei zam khou rui ken pat bam nuh na ai kum kakhat ni na. Kumna akai na thu gangmei khou CA colon khou Churachandpur na thu peyna ai thing na twna. CA colon case khou peyna tu ki rectal case khou ni. cancer rectal la colon twna akai na mei khou ai kakhan akai ta chinza khou khang e na kakhan ni twna. Kumna, CNS nasopharynx. Nasopharynx hei akai sa bu sai ni thu, doctor na samei akai Mongoloid ta, akai Mongoloid genetic khou, gene nunc thu, prone sw e sa pa gene. Kazanc hei ti khou gene defect di thena ni hei ti ni kumna CA nasopharynx, CA nasopharynx hei Mongoloid khou gay ma e sai twna. Kumna ai kum than ga kum sai thu, tabui zam cause sw mei zam, cause tabui puni bo sa mak ga, gay akai thu, akai kha ni zan ni gung da gung ta ni ni mei khou samei sinna ti chu sui lei khou thu, ata thu kummei thu, lau the lei khou thu kummei sw gay na ni, akai tu gu kha mei kum sw kamei sw gay na ni. Kumna mei kari ke bam khou nu e kum sa kani na mei kan ti thu, ata thu research anong tabui chu thu ai kum than ni kata update khou thu ni. Kumna, tu zang khou sai sai thu akai kumna tingthai khou kum nei khang sw thu akai include swmei gay ni, salad tu khou tingthai khou akai nei khang sw daily sw thu kasa kasa tu ni include swmei gay e. Mei ruk ta akai grains, grains sam thu akai pulses kum lu hei kum lu include swmei mpeyna gay e. Kumna, tobacco tabui tabui consume swmei hei mpeyna nai na akai ma thu akai tu tan ni ni akai thu ngam ni, zarda akai tu tan ni na ai kum thay lou ni. Mei hei ni, mei ta zarda tu na akai oral za cancer mpeyna za ni ni, kusi akai na thu taw ma tu akai na thu rui so lau mai e, gay thu Bihar, UP na thu gay, sa thu katu khei ni tu gay tana. Bammei za tu sa zang kumna thu case kang gay na cancer kum ni. Kumna akai na thu sa o sa tei, smoking, lungs cancer ni, oral case ke kang thu kang de, kusi thengna rau sa ba chi. Kumna lung cancer, kummei kum gay the. Khana si thu, churup zangmei sai ta kai na thu dui pon thu gay di na. Cancer suang thu chance thu lau di na. Kumna hei swmei nunc sa ta kaza history nai ngam the ni smoking. Kummei the akai tobacco kum zau, zau zangmei ke nai the akai zau zang tanmei ke nai the ni, khat ta liver cancer, cirrhosis na cancer swmei mpeyna gang the ni, control swna control swlou mak tuang thu. Akai khou kum phang bam tuang thu zau di thu kum zang the tana, kumna liver cancer, kummei ke mpeyna gang the na si. Kumna, mei na thu tu zang na thu ka regular swna, mei tike ngammei phau ka kai ni, check sin khu. Mei tei prevent sw sam ta taw ka case sw mpeyna hei ni tana zang lei khou kumna mak na ta tu patient OPD khou pura padik padik na bam tin si appointment lang si khang mi tana si. Bed surgery khang phau ni minimum waiting 6 month. Minimum. Akai thayna na sa phau ni kum staff e sa staff nang non tu ke mpeyna gang tu thu kum sai na sister ji, non tu staff का तो बहुत है हमारे पास list, और ऊपर से VIP आता है, तो हम कहाँ कहाँ डालें, थोड़ा बहुत तो wait करना पड़ेगा। Kum sa ti na si consultant nunc phau sam thu limit tei anu OT ke lau e ni anu pa thu kum sa taw thu Jhajjar NCI na Jhajjar na thu ke nai tum thu kaimei kum si NCI na Jhajjar tam sa du thi na Haryana. Akai pang thu gang mi nu thu Haryana sa thu pai pa thu thai ti na mi na Delhi kanu gut mei nu thu. Mei nu khang ti thu nungai mak thi ra chang du thi ra. Na Delhi khou rui thu convenience tu kai masei ke bam gay thi ra Jhajjar na thu kai masei mak e thena kana sa kai na thu masei mak e sa na. Kai thu Haryana mei ra na na bam bam yo. Kumna main AIIMS khou rui thu akai masei kasa thu kum nai tuang thu. Hei ti rui thu akai pang thu gang nunc thu hei ti rui thu gay te. Kumna case sw gay rang ti thu anu ke sw tum na samei thu anu ke sa ngam mak khe tina si. Kumna kasa thu kum lau the sa kanu investigation sw pa sw bu kha bu nei thu normally kum gut the ni report gang pa gang. Hoi kanu ra biopsy sw ta na gang ni sai thu slide review na swmei thu matam gut mak khe tiki ni. How rui zaumei sai thu matam mpeyna gut tina akai gut na sw ra tei ti numei thena si. Kumna baihmei department involve swmei ke nai ni kumna kanu kanu hei ta refer tu da ni mathang mathang matam thu gut thi ta hei ni kumna matam gut kumna kum lei na tei zar za kum hei kumei ke thu nai thi ni. Kumna kanu operation sw nuh ta kum sw the, sw nuhmei sai ta chemo rei radiation kum sw na the ni. Kumna awareness swmei khou gay pung e twna khatni mei na thu kai reduce sw khang the ni. Next slide. Hei ta activities hei ta tu kum sw khang samei tei ni hei nunc the kumna kai. Hei tu thay ngam bammei ra the ni habits ni kai follow swmei sw makmei hei ta kai pang khou the hei naimei thu ni. Next slide. avoid tabui tabui sw bam cho samei tei ni, kai thu fry foods, sugary foods, dei ra, dei ra thu kai thu tu thu tu mak khe ni, mei na thu sai ta kai, kai na thu na dei ra thu tu thu tu zi kei ti hei khou thu ni. Kum si kai thu nap swna kai thu tu le na mei ta, mei na thu ke fat kai diabetic naimei nunc thu mei ta sa thu risk swmei the ni. Next. Ana normal akai health checkup ni regular swna sw di tiam e. Akai sw bam gei ta akai khou bam bammei nunc hei regular health checkup. At least once a year. Ta once a year sw o thu sa ni ta taw ganv ta anoumei swna tu was every 6 month tu sa e ni. Kai once a year tu swmei gay e. Kumna family history naimei, kai khou BP problem naimei, diabetes naimei khou family khou nai sai tu ni regular checkup swmei gay e. Samei thu prevention is better than cure. Report katinna ti chu sw khou thay lou sai tu kai prevent sw nuh da. Taw kan peyna tingkum la khou 30 years khou heart attack peyna sw bam ti ni. Khou pa ni ku de, kai thu ku de. Na akai na thu cousin khou tu tuang thu fat de ta na hei tu cholesterol risk nai na cholesterol kaw khang ni. Kumna family history nai sai ti thu akai hei tu regular swna checkup swmei gay e. Even cancer zang sw ni ke taw ma thu genetic, genetic ke taw peyna involve sw tina family history khou genetic khou nai sai ti thu kakhou hei tu every follow up regular checkup swmei gay e. Na genetic test khou kai na thu thu nai bam khou ni ki Delhi khou tu swna the ni. Khou tara akai thay na genetic, akai family history nai tu swloumei gay e genetic test ni. Na thuak mak khou tara akai prevent sw nuh tara gay na hei tara na ci. Kumna health checkup hei akai blood test sw thu, kumna normal akai simple supplement vitamin kummei ganvmei khang khou akai hei mei pum nungai mak tu ni mei pum mei pang sw, zip nuh mak khou nai, mei pum chok tha kum sw, kum ta hei tei na hei tei tabui sw ta ganv e normal vitamin ganv khou ke sw dit nai ta kai blood test sw kaniw ta kai rule out sw thira tei supplement sw kaniw ta tha ti thu kum gay na tum di tina ti normal kummei ganvmei nunc khou thu hoi baihmei hei tei na ma baihmei peyna problem nai de hei tei lat khat thu de ki kummei thiam thiammei thu kai regular checkup sw ga kummei tei thay rou kani sai thu even gallbladder khou stone naimei si ni sw makmei nai tina si sw tim ti thu thay mak khe ni. Kumna kai thu regular checkup tu sw mak khe na. Kumna baihmei problem thuak ruina regular checkup sw mana nuh ma sw ta pa khou find out swmei ke nai ti ni na zang khou pa tu stone ke nai ti na zang kathei khou ta operation sw khou kummei samei tei kasan gaymei ti ta na. Kasa thu sw thay thay na kum bam the ni. Last khou pak sw sw thauna thay mak nai na hei tu cancer na thu ke guan ni ta na kummei ti so. Kumna kai regular health checkup sw bammei sai thu once a year whole abdomen ultrasound sw thu, blood test sw thu, kum sw bammei thu kati kati na suaimei na variation nai na kai thay kani sai ti thu akai hei tei prevent sw ni sa pat ti ta. Kumna tumei nunc le na majority tuang thu khou pa khou kumna ai tumei zang related leina khou taw kan highest sa ta the ni breast cancer and cervix cancer. Tuna pui rana sini taw kan thu breast khou problem peyna nai ti ta na. Lam nai the, akai expect sw swmei ta kummei tuna pui rana kummei problem gang twmei bo samei akai expect sw rou na kum si ataw kan peyna case zang the, kum ovary, ovary cyst kha rui guan bammei ke peyna nai the kumna health checkup tu tumei nunc kha taw vaccination na ha HPV, hepatitis, sorry, human papilloma virus. Kai CSR risk cause sw bammei hoi human papilloma virus na cause sw timei na. Kumna World Health Organization na strategy khat pak kan e, 90 70 90 twna. Next slide. Hei picture khou tu suaimei ti vaccine zam picture na kana kana the kumna World Health Organization theilayna hei strategy tu 90% girls should be vaccinated by 2030 and 70% women should be screened and 90% women who have already screened and diagnosed should get proper treatment and follow up. Hei 2030, by 2030 by World Health Organization mei hei complete khang e twna ni strategy lou pat thi twna. Kumna mei tei khang tei girl child from age 9 to 14 should be vaccinated. Kumna vaccine sw kumna two dose li ni, kumna two dose 9 to 14 age group khou hei two dose. Even one dose ke nu de sai ni. Kum ke above that three dose. Above 15, three dose hei, 15 phau thu two dose hei ni. Kumna hei tu ata kan immunization schedule khou add sw kan ni thu sa tu sa bammei tiki ta phau thu add swmei. Kumna anu AIIMS khou hei camp sw sw tana. Kumna asei ke camp nai na ni. Asei camp nai na khou register sw ki vaccine sw nimei nunc tu gu sw nuh sa pat si. Anu staff khou tu swna anu immunization khou ta staff nunc khou tu phang de tiki outsider na tu camp pi nei khou anu vaccination pi tana si tu pa khou register sw kan ni sai ke tu phang de na. Every camp outsider nang phang de anu department khou OPD ground khou room number 3 khou sw sw e. Kumna screening ke anu department khou Friday and Saturday OPD nai de ni, Friday evening, Saturday morning OPD nai de ni, akai female nang screening OPD nang nai ni. Kumna anu pa thu injection le Gardasil twna ti ni, kumna baihmei pa thu Cervavax na vaccine gang ni, Cervavax tei Indian made the, Gardasil tina kai foreign made hei ti the. Kumna Gardasil ke makhan kanei nai ni, 4 samei re, 9 samei re nai e, 4 samei re na kai HPV cha type nai na, four types nai na ni, mei tu variant tu hei tei kill sw khang kap tei mei kani 9 tei 9 variant swna kaman ke mei thei na ni khenna mai ti ni. Cervavax Gardasil 4 le mana the, anu ga four variants tei khang e, okay, 9 tei na variant chaku phau khang tei vaccine sw khang e, kumna cost tei different nai the. Gardasil 9 thu around 10,000 around tai ni, Gardasil 4 kumna re 3,000 around khou kum phang na tu de. Na vaccination, child girl nai nunc hei compulsory vaccine sw rou tho. Kuki akai tumei nunc ke kei tho, check up, pap smear, HPV, DNA test samei every year sw rou o. To prevent from cervix cancer. Hei pap smear thu every 3 year khou na nu sw nu de. Kuki HPV DNA rui na every 5 years if your result is negative. If your result is positive, ku sa ta kai colposcopy ta khan nai ni, colposcopy acetic acid use sw ka kai test sw ni, mei ta doubtful sw ta kum ko biopsy sw ki report pat dat ki report gang mi thai lai na ka tu, tu tu sw ti na, treatment sw te kumna every 3 years le every 5 years a ma tu sw go lo, at least tabui cho samei ta ka thai na ni. Kum ki breast can after 40 years, breast mammogram thu compulsory sw ni te mei. Sw go loumei thu gay e, sw ngumei nai ke ni sw go lou o. Tiki below 40 sai tu thu akai ultrasound na ra ke sw nu de. Namei ta akai regular every month self examinations. Self examination sw o, kumna self examination khou sw thay rou ni sai thu peyna gay e. Ki la every lump is not a tumor. Cyst ke bam nu e, fibroid ke bam nu e, fat na lipoma sai ni, lipoma ke bam nu e. Ku si thu, ina katham tuang ba kai khou, tabui direct kakhan bo tu, tumor ni thay ni the tabui cho kum kakhan ti ta na se. Kumna ultrasound sw na mammogram sw ni sai tu thu, tabui cho samei kai thay kani ra nai bam khou ni si ke kai katham tuang ba bam khou se. Ultrasound tui ka pat e sa ta ni ta, hei ne di dai te lung gay khang e sai tu kai ke, mei lum tei zu zu ya sa pa di da. Kumna regular self examination breast khang thu ni mammogram swmei si. Nga hoi doubt nu nai sai tu ultrasound mammogram sw loumei thu gay e. Namei sai tu regular akai self examination le enough de. Kumna health check up swmei hei peyna kadi nai sa pa ti. Kumna akai thu lam sw masan thu as lam swmei na kai ri bam di na. All of sudden sw kai sai le thu tukum sw kha hei di na. Kumna health check up ai swna khou ke akai mentally na sa mental health ke peyna importance sw e taw ka tu peyna stress ni family, personal life, workplace stress peyna nai de taw ka na ni kumna stress tukum na sw ka tu na thay ngam bam ra di ni tukum stress relief tukum sw ka samei ni thay ngam na music guimei na music nu the ni gardening sw nimei na gardening, gardening ke peyna kai stress tu swmei khou te anu group khou ke gardening swmei peyna nai bam tu the. Kumna exercise twmei tu sa kai hei ke sw nuh de, kum si kum exercise sw bam ke kum mei bam mei bam kum hanmei dukan ke nai de, pat ke kai kum join sw nuh di ni. Kum exercise sw kan kai sa ke, ai ke lei kum sw bo lou e, ti kai regular sw ngam min na mei ta le, sa ka break kum sw da rap si. Regular sw bam sw da the, night duty ga di the, lila the, tan ma da the. Nei khat tan mi sai de ni ta thau da ngam ho, pai na ning kum kum mi na. Kumna masei sa, nang thu na pum kang ke ke tu sw exercise sw tu ta ka nai sai na. Kumna, ale kanmei nuaimei lat bam na mi ni, mei pum mei pang swmei nungaimei na, mei stress na exercise sw ta pai na nungai hei, as an own experience ka ke, ai thu mei nguk mei pang, mei sian sw khou nai mei ni, kum sw thau ta ai kum stress exercise ni, aerobic ni, kum sw ka ni sai ta kana na thu gay, thu gay da kani, sometimes kai muscle ho tisukmei, marak marak tisukmei gay na, na tone up sw ramei tara pain nai bammei kana na gay kamei ke pai na nai ta hei da, as an own experience ke the. Na, hei June na mara thai baihmei, nanu bam experience naimei, nanu thai hei mei nai ke kum share sw na ho. Azam sai thu hei the, pai na tu health related khou mi ataw ta kum sw na bam hei kumna regular health check up sw o, ai insist sw ni e, sw ni e, hei June na mi de ni, ai ke every 6 month ai blood test sw de ni, ultrasound sw e, every 6 month ni. Kumna any issue nai sa ta, kum doctor nu kum than de, kum sa tu kum sw kum tu sa mi tei ni, kum consult sw e na. Every 6 months na masing, once in a year swmei gay na khan e. Mei sa lana ai kum luai kan ni the. Thank you. Aniu guay thu sacrifice sw tabui zaeng khou na, aniu guay zang function ta galou kumna, kazang taanv ti hei kumna, tat tabui zaeng khou e twmei ta salou ni pi tuang the. Heikumna nurses hei thow cho sa thei, we are the people who are chosen to serve God ni. Katuang gay taanv tei taanv tu khang twna aniu guay tei kadah kaloumei nunc e. Heikumna aniu guay taanv kai bammei ganv khou hei, kaganv kathuicna aniu guay ta kamei rui taduang bamlou, taduangna lou bam e. Ai atuang experience khat khou salou nimei samei thu, Ravguangc hei aniu baanc tei hei suaihiamlou bam e twmei khou atuang experience khou khat salou ni e. Holy Family khou baby of Ronak samei na hei, born at 24 plus 4 weeks of gestation ni. 24 plus 4 sam hei maturity hei peyna how thena ni. Theinamei zam chance ta bam daina bam thena ringhmei khat, ringnamei khang sw. Kum tuang thu kapui kapu khou tei doctor ruina counsel swmei ganv khou, mei zam chance hei peyna how the, na kai kum sw ni bo, twna sa khou hei, kapui kapu hei akai ngam mak khe. Kumna thei ni tho, twna salou kum twmei na tei NICU khou phungc ngam thena si. NICU khou phungc ngammei hei mei na hei 24 plus 4 weeks na de ta bam sini kazam weight ta thu 740 gram na. 24 weeks khang le na weight le 24 weeks ka gestation ta compare sw e ta thu kazam weight ta thu peyna gay bam thu. Kumna ki NICU khou gut pakhou kazam kathu ra lamei tei just a mild retraction ni, kazam saturation ta 55, 58, 55 to 58 ka oxygen tin bam si. Na gang pakhou hei, ai rui doctor ta sa thena, hing dek dekna phungc gut khou thu, takumna galou nina sw ni. Hei ta thu nuh mak ge, aniu guay ravchap khou rui hei ta thu nuh mak ge, kummei sa tei thu aniu guay thu oxygen na sin tii ni de twna sa khou, doctor ruina oxygen tii e sa tei thu, charge sw dat the ta ra khou. Ai, akai in charge pui ta call swna, aniu guay zam ETO ni, aniu guay Holy Family khou hei, ryanramei na se ni kum gang gay na se. Kum swna aniu guay hei kasaek thu, tubing na se tei ETO khang louna, lou bammei set tei lapatna ai use swna mei na khang tei oxygen aniu guay kahow twna without the orders of doctors ni. Parents concern ni mak the. Parent kapui kapu ruina thu ganv thu ni, thei ni thei tu thu ta patloumei na di tina. Tiki mei na lun ta zauc rou pwkhou hei kum, mei khou la toumei khat kum sa kum kamik lam zauc ta zauc rou pwkhou, khalou ni ai ling ni e ai, atana khalou o, twna samei zam mik zuat ta kumna louna aniu guay ta zauc loumei ta ni. Kapy khou ruina meic baanc kum kathuk kei rou e tha kamei hei, tamui rim rimna kamei hei zip na si. Meic baan ni kum sak pat ta gap e sa tu kummei hei zauc kari, zauc kari, zauc kari, zauc kari kum sw. Kathuklou dat ti lei lei na mak khat the. Mei ni ai emotional ni sw tina samei thu, na lum zauc tu zauc rou khou, I feel so emotional ni. Kum khou ai amik dui ni se tu kai rou the. Kumna ai alungning ta sana, arana ni la kum nga na de. Poubauhmei, aniw guay tu lou khat si ngam mak khe ni. Mei na ti hei nang baan khou ai nsinlou e de, twna kasan lung ta cross sign swlou na. Azam evening duty shift luai na ti ai night duty khou handover swlou na. Nuhmei kam zauc sin thu de, khat si charge sw nang khe, khat mei CS khat mei guay, syringe lam guay tani, nangniw guay, khat kani, khat kani adjust swna, sw tho twna, ganlou duna, tat thina, lou khwan gang dat khou mei na hei hing bam di se. Hing bam lak twmei thu, akai in charge pui ta hei sa tina, taw khou hing bammei na ta thu kum ganlou nuh the. Tukum sw cho, kaniw guay government hospital thu phungna refer sw ni, ni phung tat tho ni. Kumna nga ni guay, khou guay kumlou bammei thu nuh mak khe sa khou, consultant ta kai nang di. Parents counselling ta sw dat nang di, counselling tei nearly 2 hours de counsel the parents ni. Kum sw ta khou rui last option khou, kaniw, kakai hei, try sw the ki more than 1 month akai treatment la ngam khe sa ti se. Kumna niw guay, kum ni kum tu thu 1 month thau ku ding ti thu gay the twmei zaeng khou treatment laalouna, gayna ta kai rana mei na tei Holy Family khou 3 months bamlou nganv di, discharge sw nganv di tau thu 9 months kazam KG tei 9.5 KG tangna tau thu gayna bam tei na. Mei na ta ring patmei tei tukum khrui cho sa tei hei ta miracles ni ni. Miracles ta bammei hei Ravguangc direct kaina ta sw twna khe tiki aniw guay zam through khou kaipouc hei gayna talou bam e samei tei kaganv kathuic khat sina mu mak nganv ke tana aniw guay taanv hei taanv suina taanna bam khou. Kumna ai tau swan kailou namei hu hei lok thu gay mak khe ni. Kagan ta kingsuina kingna o, ringhmei thingbang samei, Esther Pamei, Esther Pamei rui swanmei hu tei swanlou puni the. saloumei karu ni, Ravguangc siam gay. Kandih kumna ni kandih ta tuan e. Kandih kumna aniu kandih ta tuan e. Gay zang e aniu lungpui ram hei. Gay zang e aniu lungpui ram. Gaymei rana padik e. Gaymei rana padik e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Aniu pupouc rui lungclou dumei ram hei. Aniu pupouc rui lungclou dumei ram hei. Chamdan sui bam o kandih pri si e. Chamdan sui bam o kandih pri si e. Ravguangc zanc khou aniu ram ta tuan bam ni. Ravguangc zanc khou aniu ram ta tuan bam ni. Ravguangc rui aniu thow tat khat diulou e. Ravguangc rui aniu thow tat khat diulou e. Gay zang e aniu lungpui ram hei. Gay zang e aniu lungpui ram. Gaymei rana padik e. Gaymei rana padik e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Kara gaymei tingthai kum Nagamei ram. Kara gaymei tingthai kum Nagamei ram. Kaganv tui, tazei tui gaymei kum e. Kaganv tui, tazei tui gaymei kum e. Aniu Nagamei guay dui pum luang bam e. Aniu Nagamei guay dui pum luang bam e. Aniu Nagamei ram ta pulak na bam e. Aniu Nagamei ram ta pulak na bam e. Gay zang e aniu lungpui ram hei. Gay zang e aniu lungpui ram hei. Gaymei rana padik e. Gaymei rana padik e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu lungpui ram ti hei tuan e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Kaganv kathui aniu chwnchama lung e. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Gay zang e Nagamei aniu lungpui ram hei. Aniu pupouc rui khamloumei ram bam khou. Aniu pupouc rui khamloumei ram bam khou. Nagamei ram kummei gaymei mak e. Nagamei ram kummei gaymei mak e. Duipui duiba thangmei guay rui zuan guang e. Duipui duiba thangmei Kum de ki chicken thali sa de ki chicken kum sa ka chu. Saruk sanei hamlou bam phung na thu ninglou gay mak khe. Ni, standard metropolitan city khou bammei thai lay na ni. One, two. Pek sw dai ka than de. Kumna, nta thu nap kan ni luailou bam the, kumna meic guayna. Tu chap na ni, tu simei ni, tu gaymei ni, thay mak khe ni, rui suak mak khe na ni. Prepare swlou bammei thu bai tina, sai luan na aniu. Lak khat na sa na ni. Sai luan aniu third get together khou hei tabui cho sa khou first, second na aniu. Meic chian na aniu tuang kan se. Ni nurse tuang ganv. Naimei nunc ti aniu rui sat thina, nap ganv suang khang ha. Kum khou first, second thu kaniw hei neihla neihla na suanglou ning thi de. Kum khou aniu ha thu neihla neihla na tu chei thina. Third hei sw dat la kho sa khou sai luan e. First, second thu aniu first week khou sw sw ni. Third kai khou hei April last week khou kai ra khou seng lang na aniu result thina sa khang a. Pou thei dungc bam ta. Active na, active mei tin thu khou. Aniu han, aniu ta sa ta ra khou mei zat tina ni sai kum thak le. Aniu hei, tina standard ta mei, ni aniu nang na, mei sai bai, pang khou kumna pat na the nurses nunc guay hei ni. Kai khou rui hospital, hospital, hospital khou rui na. Kai, hei ding the. Nang ta thu hei twna guay tuang sei sei ta Sarojini Market ta khou ni ha. Meipui guay tuang kan nang bam tina ni. Kum tina sai luan ha aniu. Tina standard kau mak na sw khou to, khou hei. Hall hei 400 capacity zam book swlou ra tiki. Mazai one third sw dungc ta ma tian tini. Thei tiilou kham mak zau tin. Look back, look back. Ni. Luai ti dai mo. Ai deficit paisa. Paisa deficit ta ham tina. Tau ni waste sw nimei ta ti ai tau sinta sw bam e. 120 members ta ngai book sw e ni, 120 tu tang mak kina. So ai rui na chicken thali two piece san ta, asei nang thu extra la ni mei la nu ni na ni. In advance I'm telling you, okay? Seng tu seng mai nge, cafeteria kya? Kum e tiki, everyone tu simei na kan bam puni, kaniw rui na prepare swloumei ni, aniu rui book swloumei. Kai lana aniu meic guayna tu simei nap ganv bam sini tu sam ta tu khou tau ni. Before we go, I would like someone to bless the food, no? Ya, apou pak ta ti so. Phone bang tina de. Bando. Phone, phone, phone. Apin zila ta. Kamei ha ta stairs bam tia ni hawai tu hawai za de ni. Simei, tiki. Hospital tan se mai rang la ko ni, nai ni kum pa kathina. Nu ko tu. Nap ganv tu tham ka pou nang dang na niw khang, nap ganv tuang bless lou kham thu, unprepared di the. Ra da, ai tu nang khang, male nurse post ni tiilou ding si so. Kum tina niw khang ra, kum lou kham thu lai de. Guay na ni, na, kum tha, tap tu tuang mei kalum lou e sa te thu mei guay na cafeteria thu ta na ngan la ki, tu simei nap ganv bam sini tu sam na na, khom thum. 1 hour ti de te, khai sui na khai nu de. Indigestion sw e na complain gang ngam kung e, ngam gay, okay. Kum ta thu, kalum lou tan ta thu mei guay na cafeteria ta na ngan la ki, khom thum khou bot gang na khang ni. Gay the, guayna, pi bum lou puni tei, guayna, pa swna, lum thay mak si le, tuzang thau mei zang khou. Tuzang thau mei zang khou. Ai rui na kumna mei guayna pa swna kalum lou puni the, mei guayna pi bum lou. Tingsaengzaeng ringcna bammei aniu Pu, aniu ta damcduakna singalou bam bammei aniu Rongmei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui, asei kak khou hei, arui nzianmei aniu guay tuang, Ruangmei Nurses Forum ruina, asei kaniw guay tuang third tangmei tuang meeting hei, khatni get together hei bam guay lou the. Mei lungc khou Poubauhmei, sei, Maansei kaguayna ruina hei bi tuang meeting ti tina mapung phalou ni e twna guang tangclou rana Poubauhmei, asei first session hei luai kei kan the. Kum tuang lungc khou ntaw aniu guay ruina, kaniw guay ruina tiu khang zang khang twna chamlanglou bammei Ravguangc chaguang ti hei aniu guay ntaw hei mi guayna ruina sinthau sw puni the. Kummei tuang lungc khou Poubauhmei, aniu guay ruina how makmei, mik ruina how makmei, karik karik gay makmei, aniu puan dui ruina tigay raulou mei kaguay ti hei Poubauhmei nang ruina sw nthanlou o twmei hei Poubauhmei nang baanv puan silouna bam e. Heikumna Poubauhmei Secretariat tu kai zang kailoumei tuang Ravguangc chaguang kaguay khou hei Poubauhmei, pum gay zay gay ruina Poubauhmei, kaniw guay ruina ryanramei azuh kaguay tei hei amuhlou rana pum gay zay gayna kaniw guay ruina kaganv tingmik kathuic kaniw guay ruina anaumei nunc kaguay tuang seva swna bammei khou mpeyna energetic swmei tuang katu hei tiswlou tho twmei hei ramh kaguayna ta damcduaklouna aniu ta singngaklou bammei aniu Rummei Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista rui meic guayna ruina pi bam pi ganv khou sualingmei pa phung ruina kanei nang the Jisu zanc khou nang ta sw kan diu. Amen.